Diyos maray na hapon sa nagabong. Matugang sa hapon na ini, natuyang ginigurumdom ang mga ultimong tataramon kan sa tuyang kagulangnan duman sa krus. Taon-taon, ginigibuta ang pagrumdom kan mga dalakulang ginibo sa tuya din mahal na Diyos. Sa loob kan bilog na Kwaresma, sa tuyang binalikan, at manlain-lain na misteryo kan buhay kan sa tuyang kagulangnan. Mga lakdang na ginibo niya, tanda kan sa iyang pagkamot sa tao, asin pagkamot sa sayang ama. Nag-ako siya ng mga pagtios, din mga kasakitan, pagulog-ulog, gabos, sinapar niya. Mga pangyayaring mamundo sa pag-estimarta bilang tao. Alagad, mga pangyayaring inako kan sa tuyang kagurangnan para sa tuya, asin para sa sayang pag-utob kan kabutan kan sayang ama. Mga pagtios, mga kasakitan, mga kadifisilan na may mga beses sa tuya man na inaagihan. Itaman may mga panahon na may mga inaagihan na kagabatan. May mga sitwasyon sa tuyang buhay na masakit akoon. May mga nagigibo kitang mga bagay na ikinakamundo ta, pinagbabasolan ta. Alagad sa gabos na ini, inako ini kan sa tuyang kagurangnan na dahil pagreklamo, dahil paghinanakit, kundi yaon ang sayang bulanos na pagmidbid na ini inaako niya para sa satuyan. Siya na bakong maninigo na mag-agi ng pagtios, siya na day maninigo na magdusa, siya na iyo ang ginigikan ang kagabos na karahayan. Nag-agi kan gabos na karatahan. Hali sa satuyang mga tao. Asin ang sayang pagmaawot, iyo na sa gabos na ini, mamidbid niya to ang sayang dakulang pagpahalaga sa tuya. Ang sayang padagos na pagkamuot sa likod kang gabos ng mga pagkukulang, sa likod kang gabos ng mga karatan na idinuluta sa iyo. Sa pagtangad na sa krus kay Jesus, mamamatayan ta ang kamunduan. Kamunduan, siring na namumundo kita kung may nahiling kitang kapwa na nagagabatan,
nagtitiyos. Alagad ang sa tuyang pagmundo sa pagtangad ta kay Jesus. Lugod, bako sa na magdanay sa tuyang buot. Kundi sa pagtangad ta sa iya, matangad ta an sa iyang karahayan. An sa iyang kamautan na kita makatalingkas sa gabos ng mga karatan. Sa gabos na raotin buot. Sa gabos na pagkamakasadiri, asin tunay kitang mabuhay, sosog sa minamaot kan sa iyang ama, na magdanay kita sa pagkamin root muotan. Sa satuyang pagrumdom, kan pitong mga huring tataramo niya. Lugod ba ko sa nang maging fresh ko sa tuyang isip, ang sayang mga huring tataramon. Kundi ang lamang tataramon, lugod matungkusan ta. Sa lambang tinataram niya, tinutugon niya, inaalok kita na mag-arog sa iya. Inoton ang pagpahalaga sa iba kisa sa diri. Inoton ang pagkamot kisa kan pagkaugis. Adapon ang pagkasararo kisa pagkabaranga. Lugod sa matataramon na madadangog ta. Mamidbidan ta, kung gurano kita nangangaipo sa saya. Mamidbidan ta ang mga kaluyahan ta. Alagad, bako sanang mahiling ta sa kaluyahan ta. Kundi ang sayang pag-alok na akoon ang sayang kusog. Tanganing dahi kita madaog kan sa tuyang makaluyahan. Asin sa sayang kusog, madarata ang pangataman asin pagmasasakit kan sayang ama. Kaya sa paghimati kan mga huring tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Ini ani pamibita. Nabuksan ang sa tuyang mga isip, buksan ang sa tuyang mga puso, buksan ang sa tuyang mga buot, asin tugutan ta dan lambang tataramon, makatalanhok sa satuyang isip, sa satuyang puso, sa satuyang buot. Ini ang satuyang ipamibig.
Anaenot, natataramon kal sa tuyang kagwarangnan. Mantang siya nakapako duman sa krus. Iyo. Ama, patawada sinda. Taday ninda aram, an sa indang ginigibo. Patawada sinda. Ini matugang ang matataramon na pano din kahulugan sa tuyang kagwarangnan. Pagkatapos na siya ako saran in palain-lain, paghumaan nin maraot, pag tuya-tuyaon, pagsupugon, urog na ipako sa krus. Dahil yung pinakamakuring kastigo kan panahon sa makasupog-supog na krimen. Alagad kan binabalikan niya ang gabos niyang inagihan. Anang ibabaw sa sayang puso na luminawa sa sayang uso. Iyo patawada sinda. Pataramo na makahulugan ng maray sa tuya, maging sa ngunya na panahon. Pero sa tuya, ang nakakapagsabi, ang Diyos makakapagpatawad. Alagad ako, day ko mapapatawad ang sayang ginibo. Sarong agom sa laog ng dekadang taon, ang perming nasa ngoso, day ko siya mapapatawad. Ang sayang ginibo, bako sa nang maraot na marahay, kundi nagdaranin kasusupgan sa sakuyang mga aki, sa samuyang pamilya. Napasupog, bilog na pamilya, naraot sa reputasyon, huli kan ginibo, kaya sa kagabatan kan buot, dai mapapatawad. Sarong aking teenager, magabato ng buot sa sayang ama. Dahil niya maako, na ang sayang ama, mantang may kakayahan, na tawan sinda, kan ano man na kinakaipuhan ninda, pati ng mga luho, alagad, dahil nakukuha sa sayandang ama. Uli, tapabaya sa pamilya. Masinienot, to sayang mga kapritso, to sayang luho, to sayang bisyo. Magabat sa buot kan aki, na dahil niya kung paano nagagabatan ng sayang ina. Asin sa tao kan mga paghinguwa kan sayang ina, na may tao sa mga maninigo sa sayang magturugang, kinukulgan pa kan sayang agum. Kung ano-ano pang itinataram, nabako sa nang nakukulgan so hawak kan agum, nakukulgan subuot kan agum. Asin bako sa na subuot kan agum, kundi maging kan magturugan. Mapapatawa daw kan aki, ang siring na ama. Pero sa tuya, anak kamate ng pigtrahidoran. Sarong amigong intimo, tinabangan ta kan gabos,
Sa mga panahon ng pangangaipo, kita ang nagiging dalan na makahangos siya. Sa mga panahon na ikinakauyam siya kan iba, idinidefenderan ta siya. Sinasabitan gabos niya ang karahayan. Alagad sa sarong okasyon na dahita siya natauhan kan sa iyang pangangaipo, pinakaraot kita. Bako sa ng pinakaraot, binaliwala sugabos ng mga karahayan na nang ibabaw kan marahay sa relasyon. Kaya, ang satuyang sumpa, nunca ko siya papatawad. Atugang, ini permi ang namamatayan ta pag nakukulgan ang satuyang buot. Nararaot ang satuyang mapinaglalaoman sa tuyang kapwa. Kadugo taman o bako. Nangingibabaw sudagit, nangingibabaw suraotin buot, nangingibabaw su hinanakit. Asin, an mauta, na kung po pwede, ining gabos na raotin buot, gabos na kulog, gabos na kasusupgan, na inagihan ta, hulikan sa iyang ginibo. Mauta na lugod iniman sa iyang mamatayan. Para sa tuya, ang pagsayong mata magpatawad, iyo na gusto ta siyang kastiguhon sa paagikan sa tuyang pagsayuma na patawadon siya. O kaya minasabi kita, mapapatawad ko sana siya kung siya mismo makakanood na magpakumbaba. Makakanood na ako kung sa atubang ko na siya nagbabasol kan sa iyang ginibo. Halagid kadakol na beses mga tugang, sumangan tao nakagibo sa tuya nin sala, sumanagdulot sa tuya nin raot nin buot, sumanga nakakulog kan sa tuyang reputasyon, dainin pagmangno, kumbaga ano ang naidulot ninda sa satuya. Bantang kita, padagos na pinag-aataman ta suraot din buot, padagos na inaataman ta sulugad na naidulot sa tuya. Kaya padagos kita na nabubuhay, pano nin hinanakit, pano nin pag mauot na makabalos, pano nin kagabatan. Asin, sa paghuna ta, dahil sa pagsayumat ang patawadon, so nakagibon ng sala, padusahan siya, kabaliktaran na nangyayari. Kita na nagsasayuman na magpatawad, iyo ang nagdudusa. Kita na nagmamauot, na makadulot din gabatin buot duman sa tao. Kita man ang nagagabatan. Asin mantang dinadarata ang mga kulog din buot. Ada ita narireparo na karatan kan buota duman sa tawang nakagibo sa tuya nin sala. Kadakol na beses, iyo ang nagiging okasyon tanganing maratakan tamanan buot kan sa tuyang kapwa. Dahita narireparo, ang sa tuyang paaginin pagtaram, nakakakulog kibuot. Dahita namamansayan, ang sa tuyang mga gawe-gawe, nagdudulot din pagkabaranga. Dahita nababantayan, ang sa tuyang mapaghuna-huna, puro ikakaraot kan iba. Kaya yaon, naghuhusga kita, nagkukundinar kita, nagsasayuma kitang
magrani sa satuyang kapwa. Maski so tawong nagiging marahay sa tuya, nararautaan sa indang buot. Dayta na reriparo. Ta nagigikitang uripon kan sa tuyang hinanakit, kan sa tuyang raotin buot. Dayta nahilingan karahayan kan iba. Kung sunakagibo sa tuyanin maraot ang sayang pagkataong paghiling ta. Ini ang ipapamati ta halos sa kadaklan kan mga nakakaibata sa araw-aldaw. Sa harong, sa trabaho, sa satuyang pagdarani. Sa tuyang kagabatan sa pagpatawad, urog na nagiging okasyon din pagkabaranga. Urog na nagpapadakul kan mga raot din buot. Urog na nagigikitang paggabat, bako sa nasa tuyang sadiri, kundi sa komunidad. Kan si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda. Dahil ninda aram ang saydang ginigibo. Ano ipinapamibi ni Jesus sa iyang ama? Ano ipinapamibi niya sa mga tawong nakagibo sa iya ng karatan? Sa mga nagdulot sa iya ng kulog din buot. Sa mga tawong nagtuya-tuya sa iya. Sa mga leader na nagkondinar sa iya. Maging sa mga disipulos niya na nagbaya sa iya. Ini ang sayang agad sa ama, patawada sinda. Kumbaga, ang enot na pangapudan ni Jesus ay pinapahiling sa tuya. Iyo na kita, harog sa iya, dapat makanood ng magpatawad. As in, magigibot sa naan pagpatawad, bakong huli ta, binabalik-balikan ta sa mga kulog na inagihan ta, sa mga lugad na sinaparta, sa mga kasusupgan na idinulot sa tuya, kundi makakayat ang magpatawad kung tatao kitang maghiling kan kamugtakan, kan pagkatawo, kan mga taong nakagibo sa tuya nin sala. Nakagibo sa tuya nin maraot. Si Jesus nakapagpatawad, ulit aram niya na ang gabos na nakagibo sa iya nin karatan. Mga taong maluya. Mga tao na uripon man kan sa indang sadiring karatan. Aram niya kung matanos ang mga taong ini, di ini na magigibo ang siring. Kaya kita man, pinapamidbid ni Jesus, na kung kita makakanood na magpatawad, kinakaipuhan na araw kay Jesus. Tataw kitang balikan na sisayan mga taong nakadulot sa tuya nin kulog. Nakalugad ka sa tuyang buot. Hilingon ta, ano ang sinang kamugtakan? Dapat daw talaga silang kodinaron o yaon ang mga taong hindi pano din kaluyahan. Kaya nakagibo din siring. Ini ang dahilan kung taano ta tulos sabi ni Jesus, patawada sinda. Ay sinda maninigong kundi na ron. Pano sinda nin kaluyahan. Nangangay po sinda nin tabang. Nangangay po sindang kamutan.
matugang kung babalikan tama na sa tuyang attitude sa mga taong nakapagabat kan sa tuyang buot. As hindi nga wantang arugon sa Jesus. Ngunyan daw, makakapagsabi man kitang patawadas sila. Sa pamibig na Jesus, patawadas sila, taday ninda aram, ang sa idang ginigib. Ano sinasabi ni Jesus? Makakapagpatawad kita kung tataw kitang magsabot. Ako sa nang padagos na babalik-balikan ta suraot din buot. Kundi tataw kitang maghiling kan pinagahalian kan tawo na nakadulot sa tuya din karatan. Kung hilingon ta, ansay dang kamugtakan. Ansay na gayon na background, ansay dang kumbaga inadalan, ang mga tawong kurukay riba ninda, ang sayang gibo, gayon mahiling ta, sa inagahali ang tawong ini. Asin digdi luway-luway, makakanood kitang sabuton. Magkakaigo kita nin malinaw na pag-isip na di kitang dakul na malalaoman. Huli nga ni ang sayang ginikanan, di makakagarantiya na tunay na magdanay sa karahayan. Kaya bako sa nakita, dapat tataw magpatawad. Kaya ribakan sa tuyang pagpatawad, iyo ang sa tuyang pagsabot. Dumdumon taso sinabi kan sarong spiritual writer. Ang mga santo, igwasinda din mga nakaagi. Saints had their past. And sinners have a future. Di kita dapat tumaran nin paglaom. Gura no man nagkulang kita o ang mga tao may naginibong pagkukulang sa tuya. Di ni nagsusukol kan sa idang kakayahan. Di ni nagsasabi na totalmenteng maraot na sinda. Sa saidang mga naginibong karatan, pwede na makanood sila asin magdanay sa mga gibong karahay. Sa pamibig man ni Jesus sa iyang ama, napatawadon sinda taday ni daaraman sa idang gidigid. Itinatao man sa tuya ang challenge na imbes na pauruguntas sumarao, makanood kitang mahera. To be merciful, to be compassionate. Hindi, ano pinapahiling sa tuya ni Jesus. Tagabos na sa iyang inagihan, to sa iyang puso, nagdanay na maherakon. Nagdanay na mahuyo. Nagdanay na mapagpatawad. Siya na nagtukdo sa mga apostoles niya, particularmente kay Pedro, napatawadon ang tugang din 70, may 7 beses. Siya mismo nagpapahiling sa tuya. Gurano siya kabulanos magpatawad. Ini mga tugang lugod at mamidbidan ta. Sa satuyang panahon, yaon, kadakol kitang mga kagabata na inaagihan. Yaon ang mga pagkabaranga.
yaon ng mga manlain-lain na pagtios. Ang gabos na kakurihan kan sitwasyon ta, purong pang magngangana, kung kita magdadanay man na matagasan mga puso. Dahil tataong magpatawad, dahil tataong magsabot, dahil tataong mahera. Agadon ta sa kagurangnan, namanodan ta ang sayang paaraw. Asinini ang pahalagan ta sa araw daw. Maruluhod kita sa pagpamibig. Ama, salamat sa pagtao mo sa samuyan aki. Nasa tao kan sa iyang mga pagtios, mga kagabatan na inaagihan. Mamundong sitwasyon. Nagdanay siya sa pagtukdo sa mo kung paano maging marahay. Aram mo, nahuli kan mga lugad na sasapar ni sa araw niya mo pakipagkapo. Sa mga taong pinagmalasakitan ni, kami danay na nalulugadan, danay na nararautan sa muyang buo. Asin huli ta kami mga maluya na mamatayan ni difficile magpatawad. Masakit, akuon, na ang sarong tawong pinahalagahan, sarong tawong pinagmalasakitan, mabalo sa mo nin daing data. Ama, katabang mansanakan sa imong aki, tawi kami nin balao, na makanood kaming magpatawad. Makanood na magsabot kan mga kaluyahan kan sa muyang mga kapwa. Asin sa paghiling kan sa idang mga kaluyahan, makanood kaming maherak, magpakumbaba, asin makatao kan pagpatawad na daina binabalik-balikan ang mga karatan. Doon kami na akoon, nasasamuyang pagpatawad, dahil kinakaipuhan, na balsan ini ninmarhay, kantawang pinapatawad niya mo. Doon kami akoon, nasasamuyang pagpatawad, dahil nangangahulugan na mawawara na ang rauting buot, maghihilom na ang samong lugad. Magdadanay kami na may lugar. Alagad ang samong pagkaherak, ang samong pagkamuot, mangingibabaw. Papagdanaya kami sa pagsarig sa imo sana, bako sa mong sadiri. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan.
Tapos marahay na hapon po sa Indogabos. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Father Bino. Sa mga, di ba po nakakamit bids ako. And I believe we have TFC subscribers, and mga dayo, hali siguro po sa ibang lugar. Ako po si Father Bino, and ngayon pong hapon, kami mga padi, sinangsamuyang mga kaibang mga seminarista, magkatao po nin samuyang paghurup-hurup. Asin ikadua po, ining ikaduang tataramon, ni Jesus duman sa krus, hindi po sa kuyang nabunot tangani na maghiras, asin paghurup-hurupan. Allow me to speak in Tagalog, kasi sabi ko nga po, may mga TFC subscribers tayo. Tapos may mga, siguro yung mga main character na galing sa Maynila. Kaya, ang aking pong pagninilay ay nasa wikang Filipino. Before I begin, gusto ko pong itanong, ano po ang huling panalangin ninyo sa Diyos? What was the last prayer you said to Jesus? Siguro yung mga gumising kayo ng umaga, no? Pagising, thank you Lord, I'm still alive. Kanina po, maraming mga bumibisita dito sa loob ng simbahan habang kami nagpapakumpisal. Siguro ang panalangin nila, Lord, bigyan mo ko ng lakas na loob para mangumpisal. Maging honest kay God sa kumpisal. Maraming mga nag-Stations of the Cross. Kayo po, mga kapatid, ano po ang last na panalangin ninyo kay Jesus? What was the last prayer you whispered, you prayed to Jesus? And I am not referring po doon sa dasal na kabisado natin. Siguro, kabisado ta ang ama niya mo, tarakagurangan Maria, pag umawon. I am not referring to those prayers na kabisado ta o tuom ta. Bako po sa pamibi na inuurot-uro ta araw daw. I am referring, my dear brothers and sisters, to the prayer na talagang hali sa laogan sa tuyang puso, nanggagaling sa loob ng ating puso. What was the prayer you whispered to Jesus during those times when things seem heavy? What was your prayer to Jesus during the times when you were exhausted, tired from work, pagal na magtrabaho? What was the prayer you whispered to God? Siguro, brainikan ka ng iyong boyfriend or girlfriend. What was the prayer you whispered to Jesus when you were heartbroken? Noong mga panahon na pinahiya ka, o nahiya ka sa sarili mo, when you heard wounding words from the people around you, what did you say to Jesus? Noong pakiramdam mo na wala ka ng malapitan, ano ang sinabi mo sa Diyos? Siguro para sa ilan, ang dasal ay ganito, Lord, tulungan mo po ako. Simple lang. Lord, pagod na po ako. Lord, ayusin mo naman po ang buhay ko. Or Lord, patawad po. Maiikli lang ng mga panalangin, pero malaman, pero makahulugan. At kung minsan nga po pupunta tayo sa simbahan, may dala-dalang mabigat sa loob, mauupo lang tayo, hindi tayo magsasalita, we will not whisper a prayer or words of prayer to God. Mauupo lang tayo dyan, just being present inside the church, in silence. Minsan, gumagaan yung ating pakiramdam. Tahimik lang, minsan umiiyak ka lang, pero pagkatapos, magaan na ang ating pakiramdam. Minsan, buntong hininga lang. Ay, salamat. Pero pagkatapos, magaan na ang ating pakiramdam. Buntong hininga lang, pero dasal na pala iyon.
Alam niyo po, ang pinakatotoong panalangin, kadalasan lumalabas sa oras, sa mga panahon na tayo ay nagdurusa. Sa Bicol, sa mga panahon na kita nagsasakit. Sa mga panahon na grabe ang satuyang pangangaipo. Diyan, totoong marhay ang satuyang pamibi. At ngunyan po, ngayong Biyernes Santo, hinaharap sa atin ang isang pinakamaganda rin na forma ng panalangin. Hindi po ito panalangin na nanggaling sa pari. Hindi po ito panalangin na nanggaling sa isang santo o banal. Hindi ito panalangin na nanggaling sa isang disciple ni Jesus. Ito ay nanggaling sa isang taong maituturing na, alam natin, kriminal, makasalanan. One of the most beautiful prayer that was uttered in the entire history is the prayer coming from a criminal. A prayer that came from the mouth of a criminal, a sinner. Nanggaling ito sa isang kriminal na nakapako rin sa krus. And according to tradition of the church, Aram Tabaga po ang pangalan niya, susog sa tradisyon kang simbahan, siya si Dismas. Ang sabi niya kay Jesus, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Halipot man, o manhalawigon, it was coming from his heart when he was in agony, when he was in pain. Alagad, makahulugan. Alagad sa iyang pamibi, mga tugang, totoo. Maikli ang dasal, pero malalim. Napakamakahulugan. And pansinin po nindo, di niya sinabi na, Lord, ibaba mo ako digdi. Nasasakitan ako. Di niya man po sinabi na, Lord, Jesus, iligtas mo ako sa paghihirap na ito. Hindi niya rin sinabi na, Lord, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon para ayusin ang buhay ko. That was not his prayer. Ano ang sinabi niya? Lord, remember me. Panginoon, sana maalaala mo ako. Alam po ninyo, kapag ang isang tao ay dumarating na sa punto ng pagiging totoo sa Diyos, when we are honest in front of God, nawawala na ang ating pagpapanggap. Our words fell short. Di naman kahalagaan sa tuyong mga tataramon. Wala na kitang palusot. Di naman kita makakapagpamibinin mga flowery words, Almighty God, Everlasting Almighty Father, Eternal God. We will not anymore utter those words. We will be true, we will be honest in front of God, and we will say, Lord, help me. Lord, I'm sorry. Lord, remember me. According to Fulton Sheen, one of my favorite Catholic author and priest, sabi niya, the prayer of Dismas, it was the thief's last prayer. And perhaps it was his first prayer. His first and last prayer. Because, aram ta po baga, nasaro siyang kriminal. Maybe for many long years, haloy na siyang nagigibunin kasalan, harayo na siya sa Diyos, di naman siya namimibi. Huli na niyang dasal. And baka nga yun pa ang una niyang totoong dasal sa Panginoon. And marami po sa atin na tulad din sa Kanya, marami sa atin ang makaka-relate sa Kanya. Bakit po? Dahil minsan, saka lang tayo nagdarasal kapag wala na tayong ibang malapitan. Kapag maayos ang ating buhay, when everything seems fine, we forget God. Nakakalimot tayo sa Diyos. Kapag malakas ang ating katawan, kapag walang karamdaman, nakakalimot tayo sa Diyos. Kapag tahimik ang pamilya, walang problema, nakakalimot tayo sa Diyos. Kapag kampante tayo, nakakalimot tayo sa Diyos.
Pero kapag nasira ang ating plano, kapag nasaktan tayo, kapag bigat na ang ating puso, kapag wala na tayong masabihan ng problema, naaalala natin siya at lumalapit tayo kay Jesus. And perhaps many are here, many among you here are going through the same thing right now. Siguro yaon po kamo digdi, nagdadangog kan mga huring tataramo ni Jesus sa krus because you can identify yourself to Jesus who is in pain right now. Siguro, nakulugan ka man. Siguro, napasupog ka man. Siguro may dara ka pang puot dagit sa puso mo ngunyan. Siguro, may problema sa pamilya. Siguro, may mga kasalan ka na gusto mong ihibi sa iya. At kung igwa ka ini mga tugang, kung nararanasan mo iningon yan, may good news sa imo. So, kriminal duman na nakapako sa krus kaibahan ni Jesus. Anong good news sa imo? Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. Hilingon po niya to mga tugang ang disposisyon kan sa tuyang kagurangnan while the thief was praying to him. Saro po ining magayuno na detalye sa senaryo sa Ebanghelyo, susog digdi sa taramo ni Jesus. What was the situation of our Lord? Nakapako man siya sa krus, duguan, kinukutya, sa hiling kan kadaklan, bigo, talunan. Marami ang nakakita kay Jesus bilang isang talunan, isang bigo, isang katapusan. Pero, ano po ang nahiling kaining kriminal na dai nahiling kang iba kay Kristo? Sabi niya, when you come into your kingdom. Ibig sabihin po, sa gitna ng dugo, sa gitna ng sugat ni Jesus, sa gitna ng kanyang kahihiyan, because our Lord was crucified naked, totally naked. Despite all of this humiliation, despite the gruesome appearance of Jesus, nahiling niya ang sa iyang pagiging hadi. Nahiling kaining kriminal ang pagiging hadi ni Jesus. Lord, remember me when you come into your kingdom. Samantalang ang iba ay nakikita lang ang isang taong ipinapako, pinapahiya, nakita niya ang isang hari. Nakita niya ang isang tagapagligtas. Samantalang ang iba ay nakikita ang wakas, siya ay nakita ang kaharian ng Diyos. Samantalang ang iba ay nakikita ang pagkatalo, pagkabigo, siya, ano ang kanyang nakita? Pag-asa. At yan po ang ating pananampalataya. Yan ang hamon sa atin. Hindi pa huli ang lahat. Madali namang maniwala kay Jesus kapag maayos ang buhay, madali magtiwala kapag maganda ang takbo ng ating pamilya, madali sumampalataya kapag malusog tayo, madali magsabi ng God is good all the time kapag sunod-sunod ang biyaya sa atin. Pero, kaya ba nating makita si Jesus kapag ang buhay natin ay mukha na ring krus, kapag tayo ay nakapako na rin sa krus? Kaya pa ba nating maniwala kay Jesus? Kaya pa ba nating sabihin, God is good all the time? Kaya pa ba nating sabihin, kagurangnan, girumdumaman ako? Yan po ang ginawa ng isang kriminal. Ang ginawa ng isang magnanakaw. Ninakaw niya ang pag-asa. Ninakaw niya ang kaharian ng Diyos. Wala na siyang may pagmamalaki.
Wala na siyang maihahandog. Wala rin siyang panahong ituwid ang kanyang nakaraan. Wala na siyang time. Ang natitira na lang sa kanya ay isang pusong marunong magpakumbaba at humingi ng awa. At yun ay sapat na sa Diyos. Yun ay sapat na kay Jesus. Kaya anong sabi sa kanya ni Jesus? Today, you will be with me in paradise. Today, ngayon din. Pinapakita nito na ang awa ng ating Panginoon ay hindi maramot, hindi nag-aatubili ang Diyos na magpatawad sa pusong nagsisisi. Hindi pa huli ang lahat. Hindi sarado ang puso ni Jesus sa makasalanang marunong magpakumbaba. Pero syempre, hindi ito ibig sabihin na ipagpapabukas natin ang ating pagbabalik loob sa Kanya. Hindi ibig sabihin ito na magkakasala muna ako ngayon at magsisisi na lang ako bukas. Hindi. Ang mabuting magnanakaw ay hindi pahintulot para magpatuloy sa kasalanan. Siya ay paalala na walang kasalanan na dapat mawalan ng pag-asa. At ito po ang mensahe sa atin ng Diyos. Sa harap ng Diyos, ang mahalaga ay hindi ang haba ng dasal. Ang mahalaga ay totoo ang ating dasal. Hindi mahalaga na maganda ang ating mga salita, na marami tayong flowery words. Ang mahalaga ay marunong tayong magpakumbaba at umako ng sala. Hindi mahalaga na malinis ang ating nakaraan. Ang mahalaga ay handa nating ilagay ang ating sarili sa awa ni Kristo. Kaya, sabay-sabay din po nating ipanalangin kay Jesus. Jesus, remember me. At magtiwala tayo ng parehong Jesus na nagbukas ng paraiso para sa isang nagsisising at nagpapakumbabang magnanakaw, ay siya ring Jesus na bukas ang puso para sa ating lahat. Amen. May I now invite everyone to please kneel down and let us offer a prayer to God. Lord Jesus, like the repentant thief, we come before you with nothing to boast of, nothing to defend, and nothing to hide. We come to you as we are, wounded, tired, sinful, and in need of mercy. So many times, O Lord, we remember you only when life becomes heavy, when our hearts are troubled, when our strength begins to fail. And yet, even then, you do not turn us away. From the cross, you listen to the cry of a sinner. From the cross, you open the door of paradise. From the cross, you revealed that your mercy is greater than our past, greater than our failures. Your mercy is greater than our sins. Lord Jesus, remember us. Remember those who are carrying hidden pain. Remember those who are burdened by guilt. Remember those who are ashamed of their past. Remember those who are ashamed of who they are. Remember those who feel distant from you. Remember those who are losing hope. Remember those who are suffering in body, mind, and soul. Remember our families, our loved ones, those who are sick, abandoned, and afraid. Remember those who are dying at this moment. Remember those who long to return to you but do not know how. Teach us, O Lord, to trust not in ourselves but in your mercy. Teach us to turn to you with humble hearts, with contrite and humble hearts.
Teach us to pray with humility, honesty, repentance, and with faith. And when our own final hour comes, when our death comes, grant that our hearts may cling to you and our lips may still whisper with hope, Jesus, remember me, for you live and reign forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ikatulong tataramon ngan kagurangnan ali sa krus. Bae, uyaan sa imong ina.
Uyaan sa imong aki. Dangan sa disipulo na padangat niya, uyaan sa imong ina. Son of mother, woman, behold thy son. Son, behold your mother. Naiba sa gabos na tataramon ni Kristo duman sa krus. Hulita, ang tataramon na ini, pigaapod na last will of love. Gari ini last will and testament. Today, we listen to the one of the most tender, deeply human words of our Lord Jesus Christ. At first, these words may seem simple. Very simple yung tataramon. But if we listen to it with our heart, they carry the weight of love, pain, and farewell. Huring paaram. Because these are not just words. These are the words of a dying son. Sarong tawo na naghihingagdan, aki na nagsasaro-saroan hinangos. We could imagine if Jesus had really said this word straight or just one by one. When someone is about to die, pag igwang sarong magagadanon, their words are very important. Kaya baga, pag may magagadan, lalo pag tugang, magurang, minsan hain baga paulian na nga yata magagadan na si May. Di ba man baga gayod sa mga nasa bulod, uli na nga yata, wara pa ining napapasahan kang siwo-siwo. The words of a dying person is a very important. And this word of Christ, behold your mother, is the last will of a loving son. Well, sabi tabaga, ang last will and testament, importantihon iyan. Tapag day mo yan pinirmahan, pag day mo yan tinawan ki legal na seal, sigurado na kahutad ka pa, naguburungagan sa mga aki mo. Nagiriwal na. So, in our human experience, when a person knows that death is near, he began to think of those he will leave behind. He prepares what we call the last will and testament, not only about material things, but most importantly about the people he loves. Sabi nga ni Keto kang sarong yan, magagadanon. Ano nga yan mangyari sa pamilya ko? We know that this pain, this situation is the pain, is the most painful experience of a dying person. That is painful. Bako lang of course, when we do not think of our loved ones, this is so easy. Yan yan actually may mga suicidal thoughts na yan talagang nasa isip, bahala na si Batman. But when we are loving, when we love our family, when we love somebody in the family, death is so painful that even in the dying moments, a person could not accept that is about to die.
So Jesus is different. For us, if a person is dying, he would think of the details of the inventory of his belongings, that this thing will go to, so auto ko nga ya ki ano na sa mato ako, so daga duman ki arog kaini. But for Jesus, hanging on the cross, he owns nothing. From birth, we know how God emptied himself and took the form of a slave. He owns nothing. No house. So mga pinag-istaran niya, baga namundag siya, so namundagan niya, bahugan. When he was growing up, palipat-lipat siya. Nakabot siya sa Egypt, nakabot sa Nazareth, sa Capernaum, sa Bethsaida. He owns no house, no land, no possession. Talagang empty siya. But he has something, someone very precious. Very precious. A treasure that he holds so dear that actually make his death so painful. A treasure he beholds throughout his life, no other than his loving mother, his Mary, his beloved mother. We know how Jesus took care of Mary after Joseph died. In the tradition of the Israelites, when the father of the family or the head of the family dies, it is the eldest son who take care of the entire family. His mother, brothers and sisters, and in the Jewish tradition, in the Bible we have heard, Jesus have his cousins with him in that household where Mary lived with him. Joseph, Simon, James. And when Joseph died, it was Jesus who took the responsibility of taking care of them, to work for their food, for daily providence. It was Jesus who provided them with daily needs, with their daily needs. And we can just imagine how Jesus cared for them and was worried when he was about to die. And in that moment of suffering, his heart turned to her. We can imagine the heart of Jesus as a son. When I am gone, who will take care of my mother? She looks at the beloved disciple, John the Apostle, and said, "Behold your mother." This is his last will. Last will, not written on papers, but spoken from the cross, sealed with his blood. More than a will, a gift for all. These words of Jesus on the cross, in his painful suffering, in his pain of dying, he did not left us empty. He gave us the most precious treasure he had in his very life here on earth, Mary, our blessed mother. These words of Christ, this third word of Christ on the cross, is a word
of giving everyone the most precious gift of humanity, given to humanity, the Blessed Mother. But my dear friends, this is not only about Mary and John, because John represents all of us. At the side of that cross, John is our representative. This means when Jesus said, "Behold your mother," he was speaking to you, he was speaking to me. In his final moment, Jesus gave us a gift. Not gold, not property, not wealth. He gave us up his own mother. And so we can say now that from the cross it is declared, Mary is the precious treasure of Jesus, entrusted now to all of us. But we shall ask, what do we do with this last will of Jesus? Because a will is not only to be heard, but to be received. Like John, we are invited to take Mary into our lives, as the gospel tells us. From that hour, the disciple took her into his home. But this home is not just a physical house. It is our hearts, our lives, our struggle, our family. And so with this, brothers and sisters, we look deeply into our situation in relation to this word of our Lord, in relation to that precious gift He has given us. Many of us carry our own crosses. Problems in the family, sickness, loneliness, disappointments. And these things most of the time make us feel that we are alone. Baga pag tambak ng problema ta, wala kitang nabibirikan, feeling ta, sulo-sulo sa nakita. But today, we are all reminded, in the pain of suffering Jesus experiencing on the cross, there is Mary beside him, fulfilling the words of Simeon, someday a two-edged sword will pierce your heart. And this is that sword, the two-edged sword that pierced the heart of Mary. But in spite of that, when Mary was given to John the disciple, Mary remained with him throughout her life. In our struggles, we are not alone. We have been given a mother to stand with us at the foot of the cross, just as she stood with Jesus. She does not remove the cross, but she helps us carry it with love and faith. From the cross, Jesus made his last will. And in that will, he gave us his most precious treasure, his own mother. Now, do we really see that truth in our lives? How do we describe our relationship with the Blessed Mother?
do we really accept her as the most precious gift that Christ has given us? A living gift that will always be with us. A gift that is alive. Even if we die, she will always be there. Because Jesus gave us his mother Mary is always there waiting for us, lest we come to ask to ask her over protection or request the mantle of her maternal care. From Jesus to us, behold your mother. Let us kneel for a simple prayer. Lord Jesus, even in your suffering, you still care for all of us. You gave us your own mother to be our mother, whom we can go when we are in our troubles, when we are in pain, when we are in sorrow. Our Blessed Mother will always be the living person of your love for us. Together with the Holy Spirit, you always care for us, that in our sufferings, in our pain, you're always there to give us consolation, to give us love, and to let us feel that you're always there for us. From that moment that you gave us Mary to be our mother, till the end of time, she will always be there waiting for us to embrace us as her children. Amen.
Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ako po pala si Brother Florence Paduan Eric. Yaon po ako digdi. Nag-apostolate po for Holy Week Apostolate. And hali po ako sa parokya ni Nuestra Señora de la Asuncion sa Ginobatan po. Punan ko po ining paghiras ko sa paagikan paghiras ko po kay ining sarong quotes. Being abandoned or given up is the most devastating emotion we can cause in another human being. From Gary David Curry. Saro sa mga masanit asin makulog na realidad kan buhay, iyo ang binayaan asin pinabayaan. Iyo ini andai mawawara sa tuya, mantang kita minalakaw asin nabubuhay sa kinabana ini. Siring iyo man ini ang mawat kong tungkusan sa hapon na ini. Ini ikaapat na huring tataramo ni Jesus. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. My God, why have you forsaken me? Eli, Eli, lema sabachthani. Siring sa sarong ina o ama asin na aki. Kapag ang aki, lalo na mga nasa edad na 1 to 5 years old, kapag binayaan iyan kan magurang, ang tendency maibi. Bukod sa pag-ibi, ang iba nga ni minawarala pa. Kaya ininahiras ko po sa indong mga tugang, ninhulita, may hiling niya to kung ano ang namatean kan sa tuyang kagurangnan. Kan siya pinasakitan, asin ipinako sa krus. Siya bilang sarong Diyos, alagad, naging tao, asin namatean, asin inagihan, ang buhay kan pagiging sarong tao. Partikularmente, ang pagsakit, asin kagadanan. Kaya bilang sarong tao, nakataraman sa tong kagurangnan, kan siring natataramon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Digdig niya to masasabutan a natural tendency kan sarong tao. Siguro, kung arog man ang mangyari sa tuya, makakataraman kita nin siring. Alagad ining tataramo na ini ni Jesus, saro sa pagpagirumdom na temporary man lang ining pagsakit. Parti ini kan planong pagliligtas kan sa tong kagurangnan, tanganing makatalingkas kita sa orinal na kasaalan. We are just temporarily separated from God because of our sins. Sa tataramo na ini, kan sa tong kagurangnan, mawat ko man maghiras kan sa kong paghurup-hurup, an sa kong personal na mga istorya sa kong buhay. Nagdakula po ako sa sarong pamilya na dai po talaga harani sa Diyos. May pagtubod, asin pagmidbid sa Diyos, alagad, bako kararom. Siring sa sarong establishmento na dai matanos ang pagkagibukan pundasyon, madali maraot, asin marumpag. So araw po kayan ang sitwasyon kan pamilya ko. Lalo na, nung dai pa po ako naglalaog sa seminaryo. Kan naglaog na ako sa seminaryo kan 2021, that was the time of post-pandemic, bilang sarong pre-college na inapod, ninhulita, tapos na po ako senior high school, as in naglaog po ako sa BIO, pero di ko man po pigtapos so pagklase ko sa BIO, tinapos ko lang po, so first year ko po sa BIO as IT po. Garo bigla nagbago ang panghihip ng hangin. Masabi ko na dakulang pagbabago ang nangyari sa kuyang pamilya na kung dati, dahil para simba, si mama, si papa, ang sa kong mga tugang, dahil tataw mamibi.
Ngunyan, yun na. Kaya sabi ko, kung dahil gayud ako naglaog sa seminaryo, siguro, bako araw kay niyan sa kong pamilya. Ngunyan, diit na sa nang lapigot, makakagraduate na ako. Yes po, saraw po akong 4th year philosophy seminarian sa Mater Salutis College Seminary sa Sipi, Daraga. Alagad, sabihin ko kamo, bako pasil ang buhay seminaryo. Lalo na kung bako ka open sa pagtalubo for growth sa formasyon, asinda ika tatao magsunod. For almost 5 years, nayaon ako sa seminary. May mga times sa kong buhay, garo, feel ko, natigbayaan ako kan sa tong kagurangnan. Kan nagpupuon pa sana po ako sa seminary, garo huna ako pasil sa naan buhay sa laog. Makakaan, makawat, mapamibi, maadal. Ang mentality ko kay ito, tanaglaog ako sa seminaryo, day ako pababayaan kan sa tong Diyos. He will provide everything na para bang siya ang aking genie. Kung anong i-wish ko, susundin niya, tutuparin niya. Alagad, tulong wish sana. Kung anong hinginin ko, lahat ibibigay niya. That was my biggest misconception of who is God for me. Si Isay ang Diyos para sa kuya. Kaya nasabi ko, nagarotig bayaan ako kan sa tong Diyos. Lalo na kan ako nadidipisilan sa loob kan seminaryo. Kung saan, makuha si mama, or madisponer si mama kan pagbayad sa loob kan seminaryo. Grabe, dakulaon po talaga ang tigbabayaran sa seminary. Siring man, sa pakikibahan sa kapwa ko seminarista or community life, like sa apostolate, ngunyan po, apostolate, na dapat arog ka ini, makitungo, maghiro-hiro sa academics, lalo na sa mga high demands kan sa muyang mga teacher. Dapat seminarista ka, dapat arog ka ini katibay. Stereotype, arog ka ini. Siring man sa kong buhay spiritual. Kadaklan na beses kapag ako nagpapamibi, garo pagmati ko, day ako po pigdadangugan sa tong kagurangnan. Day until night, I pray and cry out to God, but He did not answer. And I find no rest to my anxious soul. This sense of desolation which accompanies the physical and spiritual suffering is terrifying. Makatakot po. Garo baga tigtapo ka sa kadlagan. Madiklom, mayong liwanag. I can help but to question God whether He displeased with me. And if this suffering is a sign of His judgment. Giraray, saro na naman sa misconception ko sa Diyos. Punitive. Ang judge. This feeling of suffering, garo ako tigrunot. Nalilibong, as in minadaras sa ko na lalo palugod na magkasala. Iyo inianinapod na spiritual dryness. Daw gura anong pagpamibi mo, feeling mo, mayo man giraray nangyayari, feeling mo, dahi ka man tigsisimbag, God did not answer your prayer. I can truly say, this is my genuine cry of being abandoned. Pinabayaan ako, tigbayaan ako kan Diyos. Siring man sa pagbaya kan sarong membro kan sa imong pamilya. Kan si Lola po, nagadaan, sa mother side ko, both side mayo na po. Both side mayo na po akong lola, as in lolo. Ito po, so dai ko talaga matanggap.
Grabe so sa kong paghibi, as in pagsisi. Pagsisi nin hulita, dahil ko maitaram dahil ko nataram sa iya kan siya nabubuhay pa, kung gurano ko siya kapadaba. Padabaon ko po ang sa kong lola. Lola's boy po, kaya ako, nagdakula man po ako sa kong lola, siya ang talagang masabi ko na kasurog ko, lalo na po kung gusto ako ni mama, ni papa, banugon. Like langatong, tigbabanog po ako dati. Nung dai pa uso po so batas na child abuse. Pero padabo ko po ang sa kong magurang. Lalo na po kapag naggibo ako ng mga kasalan o nagpasaway po ako. Si lola po, iyo po ang minaprotektar sa kuya. Pero kung siya po nagadan, dipisilon po sa kuya, tanggap po nito. Mayo akong kasurog, mayo na sumagatao sa ko kapag minapalada ko kay lola, lola pahingi po, pagad po kay ni, aro kay ni, amount. Tas si lola dirit sumantulos matao. So aro po bagaan sa tuyang mga lolas and lolo, lalo pag namumuot maray sa tuya. So sarong ano mo lang tatawan ka, minsan piga-spoil pangani kita. So may mga nagkapirang beses po, yani pag nagsusolo po ako sa rooftop kan sa muyang seminaryo, napapahapot po ako, nata, kinuha mo tulos po siya kagurangnan. Gusto ko po makaibahan pa si lola. Gusto ko pang maaramanan sa iyang magayuno na istorya, kan sa iyang buhay. Pero sabi nga ni, kung oras mo na, oras mo na. And it was her time. Kaya padiit-diit ko pong inako ang realidad na si lola, wala na. Mayo na si lola. But I still continue to pray for her soul. Nalugod yao na siya kaibahan kan sa tuyang kagurangnan. Siring man sa 5 taon ko po sa seminaryo, dakol ako mga na-realize, lalo na dapit sa pagsunod. Dakula talaga pala ng pagbalo. Lalo na kapag nagsusunod ka sa taong kagurangnan. Gabos na tentasyon, as in mga makasalaw na bagay, garo tigalatag kan demonyo. As in, nasa sa imo or nasa sa kuya na sana, kung mapadara ako sa tentasyon kan demonyo. Kadaklan man na beses, nagpatintar po ako. Talagang matitest ang sa imong relasyon sa Diyos, as in pagtubod. As in para sa kuya, makagiltihon po. Seminarista ako, pero imbis ng karahayan sa kong ibalos sa Diyos, alagad, puro kasalanan sa kong ginigibo. Pagkat padagos na nagkakasala, realidad ini sa seminary. Siyempre, yaon kami sa sarong lugar na magkairiba, as in iba't ibang karakteristik, pag-uugali, as in values. Minsan daiman maiwasan ang pagkaigwa nin alitan or makakulog kibuot in sa kuyang mga tugang. Alagad yaon man giraray ang pagkasararo niya mo. Sabi ko nga ni kan nag-SD ako sa muyang spiritual director sa seminary. Padre, nung daipalugod po ako naglalaog sa seminary, dahil ko aram na kasaalan pala nini. Pero kung naglaog ako sa seminary po, mas namulat lugod ako sa iba't ibang klase kan kasaalan. But when I say namulat, it doesn't really mean I did all those sins. Hindi po. Kung baga, nagkaroon po ako ng ideya about sa iba't ibang klase ng kasalanan. Dati normal ko lang ining ginigibo, pero kasaalan palan ini. Pero sabi nga ni, tao man sana po ako. Maluya, as in madali masugtan, matintaran. Kaya sabi ko sa Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Natasiring ka iniyan sa kong inaagihan, as in padagos na inaagihan pa.
Alagad, sa kuyang padagos na paghurup-hurup kaining puring tataramo ni Jesus, does God ever truly abandon those in Christ? Tigbayaan ba talaga ako kan Diyos? Na-realize ko na, kaya gayod nakakataram ako kaini. Taenot, day ko pa siya midbid in marahay. Pangadua, maluya paan sa kong pagtubod. Pantulo, salaan pakasabot ko kung si Isay siya para sa kuya. Asin ang ikaapat, dahil sa mga kasaalan na igwa ako. Yun niya nagkakausa tanganing mabuta ako. Asin dahil ko mahiling ang mga karahayan na ginibo sa ko kan Diyos sa kong buhay. Garo baga puro sa nanahiling ko sa mga negative side, mga kadipisilan, mga pagbalo, kasi mga maraot na nangyari sa kuyang buhay. Dahil ko tig-appreciate sa mga nangangalasan na ginibo niya sa kuya. Siriman sa mga pagbalo, imbis na padagos lugod ako magsarig sa iya, mas lalo palugod ako minatalingkas sa iyang mga kamot. Imbis na magdanay asin magpakumbaba ako sa iya, mas pinapadanay ko lugod ang sa kong ego asin pride. Imbis nang pararumon ko lugod ang sa kong relasyon, pagtubod asin pagkamuot sa iya, mas lalo lugod tigpapabayaan ko ining magruro asin magrumpag. Imbis nang siya ang magmaneho sa kong buhay, mas lalo ko palugod tigkukuha sumanibela tanganing ako ang magdiktakan sa kong buhay. Imbis na siya ang sa kong maging ilaw asin liwanag, mas lalo palugod akong minarani sa kadikluman. Yung inis yung mga bagay na na-realize ko, matangyaon ako sa formasyon sa Laugan Seminary. Masabi ko na, nabuta ako. Nabuta ako kan sa diri ko man sa ng kasumbikalan. Dahil man po palang talaga ako tigbayaan kan Diyos. Siya pa nga ni nag-enot na nagrarani, tanganing magbalik ako sa iya sa paagikan sakramento ning kumpisal. Alagad, ako mismo man sana nag-iisip na tigbayaan ako kan Diyos. Ako mismo man sana nagrarayo sa iya. Ako man sana mismo ang nagbubuot na dai siya ang magkontrol kan manibela kan sa kong buhay. Alagad mga tugang, padiit-diit ko po ining tigahali sa kong buhay. Ining mga salang kaisipan na ini. Kaya minsan araw kita kaiyan mga tugang, dahil preoccupied kita kan sa tong mga pagsakit, pagbalo, asin kagabatan kan sa tuyang buhay, minasabi kita, garutig bayaan kita kan mahal na Diyos. Pero kung hilingon ta nin makuri, asin sa lenses kan grasya, maski sadit man yan o dakula, totoo man ang God, ang Diyos daiman talaga nagbabaya. Kita man sana nag-iisip nin siring kaiyan. Ang totoo, kaya kita nakakamatik, kaya arog ka ininin hulita sa to man sanang mga kasaalan. Ang kasaalan, iyo ang nagkakausa, tanganing kita maparayo, asin mas separar sa tong Diyos. Alagad mga tugang, ang pagkurahaw ni Jesus kaining tataramon, tigtutukduan asin tigpapasabot kita. Jesus was abandoned momentarily so that we can live with assurance eternally. Jesus was forsaken by God so that we might be forgiven. Nothing can change that. Di po yan magbabago. As in, mayo po makakapagbabago kayan. Suffering is only temporary. We only suffer because of our sins. And when we suffer because of our sins, we are being separated from the grace of God, from the grace that comes from God. Kita man sanaan minagibonin paagi, tanganing isipon ta na tigbayaan kita. So mantang yaon po ako sa formasyon, padagos ko papagirumduman sa kuyang sa diri na day mawara nin paglaom, asin pagtitiwala sa mahal na Diyos. Padagos na ako na sin-embrace ang pagsakit. Sa pagsakit na ini, nakikisumaro man ako sa pagsakit na inagihan ni Kristo, kanyaon pa siya digdi sa daga.
Gabos, malalampasan ko ini. And I can do all things through Christ who strengthened me. Sa girara, Diyos maray na hapon po sa indo. Malood po kita. Kagurangnan, sa muyang Ama, ang sa imong pagkadayupot, ipinapahiling mo sa imong banwaang Israel. Minsan nagkasalanin pa ulit-ulit, uya ka presente, asin padagos mo inaapod ang katawan na magtalikod sa kasalan, asin magampang sa imong pagkamot na daing kasagkoran. Siring man kagurangnan, sa paagi kan mga tataramo ni Kristo, na Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Nagpapahiling ininin kasuripotan sa imong kabutan, asin man sa imong hararong ng pagkamuot, para makapagtaos sa muya nin kaligtasan. Lugod sa paagikan sa imong banal na espiritu, liwanagan mo ang samuyang puso asin isip, na makaukod kami magpartisipar, asin magsunod sa imong dalan para sa imo, mansa ng pagkamuot. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang ikalimang tataramon kang kagurangnan, napapa ako. Sa Ingles, I thirst. Both sabiyon man sa Bicol, napapa ako. This is a thirst that no kind of water can satisfy it.
Today, we gather in silence, a silence that feels heavy, a silence that speaks of suffering, loss, and love. Para po sa mga day nakakamidbid sa kuya, ako man po kaibanan ni Brother Florence na nag-undergo kay Holy Week Apostolate. I entered the seminary 2019. So 6 years na po ako sa seminaryo. Pero at the moment, I was in the Regency formation. Nagpapaingalo po ako kisarong taon. Kita nagsiselebrar kang Good Friday, the Passion of our Lord Jesus Christ. We do not simply remember a story, we remember a salvation. A salvation written not in comfort, but in sacrifice, not in power, but in pain. A salvation that echoes from the cross in a cry that pierces heaven and earth. I thirst. At first, it sounds simple, almost ordinary. A man dying asking for water. But this is not just a man. This is Jesus. And this is not just thirst. It is a thirst that comes from the deepest part of his heart. A thirst that no water could ever satisfy. A thirst for us. And as I reflect on his words, I realize that word is not only about him. It is also about us. Because we are thirsty people. We live in a world that is thirsty. Thirsty for power, thirsty for wealth, thirsty for recognition. We see corruption, where people choose money over truth. We see leaders who thirst not to serve, but to dominate. We see systems where the poor remain poor, and the rich continue to take more. And sometimes we think that is their problem. But if we are honest, that same thirst lives in us. Because I, too, have been thirsty. When I was in the seminary, I was a consistent honor student. I performed well. I achieved. I was recognized. People saw me as someone with potential, someone promising, but deep inside, I was thirsty. Not just for God, but for validation, for compliments, for recognition. I wanted to be seen. I wanted to be affirmed. I wanted to become number one. So I gave everything. I joined activities. I participated actively. I gave talks to the youth, give recollections. I used my talents fully. Thinking, if I do more, if I become better, then maybe I will finally feel full. And for a moment, I thought I was. But the truth is, the more I receive recognition, the more I crave it. Because worldly thirst is never satisfied. Then suddenly, everything changed. After my graduation
at the minor seminary, St. Gregory Panaltabaco, I was told to undergo the Regency program by my formators. And in a single moment, my world collapsed. I questioned everything. Why me? Why now? After everything I've done, why this? I did not want it. I resisted it. I felt like everything I built was taken away. Then the pain became heavier. My mother cried. My father blamed me. And people started talking. Rumors spread. Some said I did something wrong. Some said I failed. Some said I expected it from him. And none of this, it was true. But still, it broke me. Because sometimes, the most painful wounds are not caused by nails, but by words. So I left. I undergo the Regency program. And outside the seminary, life became real. Life became hard. Now, I do part-time jobs while studying at the University of Santo Tomas, Legazpi. I clean pools. I became a caretaker of a resort. I earn little, just enough to have extra income, to have allowance. There are days I go home at my boarding house, at my apartment, with no prepared food for me. But sleeping is my only solution. Because sleeping becomes my escape from hunger. For me to wake up and realize it was another day of struggle. Even my family have the means to give me to buy food, but I was ashamed to ask because I feel like I am a failure. Before, everything was provided. Sa laog po kan seminaryo, gabos iyan tig provide. Meals were ready. Sa seminaryo, handa ng breakfast, lunch, dinner. Makakakan ka na lang. Life was stable. Now, even have the time to eat is uncertain. Before I was surrounded, now I feel alone. And in the middle of all this, I realized something painful. I was still thirsty. Masyado akong na-distract kan mga makinaabanon na buhay. Kasi nalingawan ko na kung ano ba talaga ang tuyo ko. Magsirbi sa Diyos? Ako na hinahapod para magsirbi? Nalingawan ko ang sakuyang misyon. Na ako palan naglaog dahil namati kong ako hinahapod. Hinahapod sa pagpadi, hinahapod para magsirbi sa mga tao. Sabi nga ni, I came to serve, not to be served. But
even in the middle of all this, I realized something painful nga, but not for God. I was thirsty for my past, for comfort, for recognition, for the life I lost. And that is when God opened my eyes. This is the same thirst that destroys our society. A thirst for power that leads to corruption. A thirst for money that ignores the poor. A thirst for recognition that forgets humility. And I realized, before I judged the world, but I was no different because my thirst was also worldly. Saint John Chrysostom said, "It is folly to abstain all day long from food, but fail to abstain from sin and selfishness." May kanta nga, na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Ining kantang ini na tigpaparigumdum kita na warang tawong nabubuhay para sa diri. Na realize ko na I was too selfish to achieve my desires. And I forgot my mission. My mission to serve. I know I am not worthy, but God has a purpose. And then I look at Jesus. He was praised as King. Hosanna in the highest. But those same voices shouted, "Crucify him." The same people who lifted him up were the same people who brought him down. And now I understand. People change, recognition fades, praise disappears. But Jesus, even when abandoned, even when betrayed, even when denied, still says, "I thirst." Not for power, not for wealth, not for recognition. He thirsts for love. He thirsts for us. I thirst for you. And that breaks me. Because while he was thirsting for me on the cross, I was chasing everything else. I was thirsty for applause, for success, for recognition. But I forgot that the greatest love was already given to me. Maybe this is the meaning of Good Friday. As we remember our salvation, we are reminded that Jesus did not save us when we were strong. He saved us when we were weak. He did not love us when we were perfect. He loved us even in our brokenness. And maybe this regency, this suffering, this humiliation is not my failure. Maybe it is my formation. Because for the first time, I am empty. I am out of my comfort zone. And maybe that is where God wants me. Empty so He can fill me. Broken so He can heal me. Hungry so I will hunger for Him. Today, as Jesus Christ, I thirst. Let us not just hear it as a word. Let us hear
it is a call. A call to the world that is thirsty for the wrong things. A call to heart that have forgotten how to love. A call to each one of us. I thirst for you. And so, today, standing before the cross, not as perfect people, but as thirsty people, let us respond, Lord, we were chasing the wrong thirst. We were thirsty for power, for money, for recognition, when all along you were thirsty for us. And now, in our pain, in our emptiness, in our brokenness, we finally understand. As we remember our salvation today, let us not just look at the cross. Let us listen. Because even now, Jesus is still speaking, I thirst. But we finally give him something to drink. Let us kneel. Lord Jesus, you said, I thirst. Hear the prayer of your people. For professionals, politicians, and law enforcers that may serve with integrity and seek the common good. We pray to the Lord for lay people and youth that they may turn away from worldly desires and follow you with faithful hearts. For seminarians and priests, that they may remain faithful to their calling and thirst only for you. We pray. Lord Jesus, you thirst for our love. Teach us to offer our lives to you. Amen.
Maray na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Magayunon po ang sa inyong mga disposisyon ngunya na Biyernes Santo. Nahiling ko po na naghihinanyog kamunin maray. Asin ang iba sa indo talagang napapaibi. Asin napapamundo sa pagdangog. Bata ako kuman estilo an medyo mamundo. Medyo paugmaman an sa kuyang style. Pero sa iling ko ngunya na panahon, kay puhantang paghurup-hurupan man ang God. Because ini man ang panahon na rurumdumunta ang pagsakit ni Kristo. Igo ako ning joke, kasi bago ko pa lang na-discover, pero gano'n ko masyado magayon. Karaw lang po ini, joke lang po. So, I am on the 6th last words of Jesus. Pero ano daw ang 8th last word o last sound ni Jesus? Ang 8 da po, Ako masyado magayon, pasensya na po. Di man po ka muna paulo, corny man po, pasensya na po. Paghurup-hurup pa na sana po nindo so pagkagada ni Kristo. So the 6th last word is, I thirst. Ay bako, sa iya pala nito. The 6th last word is, it is finished. Natapos na. Pero ining it is finished, connected man iniduman sa I thirst. Ining reflection na ini hali ki Scott Hahn. Connected ining it is finished sa I thirst. Kasi after kan I thirst, pinainom si Jesus duman sa ning suka. Tapos nagnamit siya kan suka, and that was the last wine na ininom ni Jesus habang buhay pa siya. And then that is connected to the celebration of the Passover according to Scott Hahn. Pero diding una kita, basic, simple. When do we say natapos na? Kasi rin kita mataram na natapos na. Duwang pagkakataon, mataram kita natapos na when we are pwede magkita magtaram tapos na, day na, tapos na. When we are frustrated, when we are becoming hopeless, when we have surrendered everything, dain na akong magiginibo, tapos na, tama na. So iyan ang pwede tang itaram when we are surrendering, when we are hopeless. Pero we can also say, natapos na maugma, na may pagrukyaw, na may pagpapasalamat. So mga mag-graduate, igo ako dyan mid-bid, mag-graduate sa education, early childhood education, natapos na. Pero sa good mo niyan, graduating na, grabe pag-irarayan mga tigigibos sa eskwelahan. Absent digdi sa simbahan, tapirmi na sa assignment niya sa eskwelahan. Pero matatapos na. Mag-graduate naman sa college, si Florence. So, makaugma na natapos na. Pero ano ang sabihon ni Kristo when He said, natapos na duman sa krus? Sabi ko nga so according to Scott Hahn, natapos na pasakit, natapos na Passover, Pasko. Ang estilo ka ito mga Israelitas, when they were asking freedom from slavery in Egypt, aram po nindo ito sa istorya. So ki Pharaoh, tapos mga Israelites, yaong sa Ehipto, and then si Moses, iyuan ma-free sa inda sa slavery from Egypt. So nagkaigwanin 10 plague. The last plague, igwaning mga palaka, igwaning mga boil, igwaning mga flies, igwaning mga ito sa mga plague. And the last one is the death of the eldest son. Pero the angel of death will pass over every houses where the blood of the lamb is painted. So araw kayan sumangyayari. Tapos ang sabi sa inda, gird your loins, batunon ang sa inyong mga pantalon,
and then mag-prepare ka mo nin bitter herb, and then ready to go with a staff. Din hulit sa bangging ini, mahali na kamo from slavery in Egypt, idadara ko na kamo sa promised land. Yung bagay sa istorya ni Moses, sisay nakakaaram kan istorya ni Moses. So, the slavery of Israel from Egypt to the promised land. So, ang sabi ni Scott Hahn, igwang apat na iniinom pag-araw kayo ng celebration, the Passover meal. The first one is the bitter herb. Ang bitter herb, ampalaya. Bitter herb. Sisay seno digdian, daay pa nakanamit ki ampalaya. Si Mano, ikaday pa nakanamit ki ampalaya. Abo gayud magnamit because ampalaya is bitter. Ampalaya is mapait. Anong gustong itukdo kayo sa mga Israelites? The experience was bitter. Mapait an experience. That's why we don't want mapait na experience sa Egypt, and we want to go to an experience that filled with honey and milk. So mapait ang experience. At some point, we have to tell ourselves, mapait ang experience. Tanganing, makahalit na kita dyan. Kung dai kita nakataram sa sadiritang mapait iyan, bako yan masiram, dyan kita ma-stay. Pero if we tell ourselves, mapait, it's a bitter experience, mahali na kita. So that's the first cup. The second cup, sabi ni Scott Hahn, is basta may second cup, may third cup, dahil ko man ma-explain masyado, pero so consecrated cup na tigtao sa mga disipulos, so ginigibo ta digdi, is the third cup. Pero sabi ni Jesus, I will no longer drink once again of this wine until I come to the eternal life. So, pero actually, ining fourth cup, ininom ni Kristo duman sa krus mismo. Kan tinawan siya kan binagre, kan vinegar. Pero dakulong pang istorya. When Jesus was in the Garden of Gethsemane, sabi niya duman, if this cup, dai ko lang inumon ang cup na ini, pero bako lugod so kabutan ko kagurangnan, kundi an sa ay ama, kundi an sa imong kabutan. Kan siya nagpapasan ki krus, pipainom man giraray siya nin wine na may myrrh, taning mahali ang kulog, kan pasakit, pero daiman siya, garo pipainom na kuta siya, garo may nagsikad kan inumon, tapos daiman siya nakainom. Duman sa taas kan krus, nakasigop siya ning diit kay itong binagre. And that is the fourth and the last cup. And sabi duman, natapos na, nakompleto na ang Passover, nakompleto na ang pagligtas nin sa tong kagurangnan. So, kung hihilingon tang masararom, the Passover is celebrated because God listened to the clamor of the people from freedom, from the clamor of the people from slavery. So mga tao sa Ehipto, uripon kan mga Ehiptos, masakit, dipisil, magabat, dipisil maging uripon, dipisil maging api-api, dipisil maging daog-daog. And that's why they asked the Lord to free them from slavery. Kaya, to prepare this, ito sa mga plagues, and then the Passover, the last plague. And after that, they were freed from Egypt. So, si Kristo, iyuman iyan ang istorya niya. It will be the end of suffering. It will be the end of pain. It will be the end of injustices. Because Jesus has won all these for us. Ginana ni Kristo inigabos para sa to. So iyo yan ang medyo
explanation is katan. Pero I can give you 4 points. 4 points and maybe 4.5. Ano ang it is finished? Ano ang natapos na? Number 1, the redemption is accomplished. Natapos ang pagligtas sa to, nin sa tong kagurangnan. Hinapot ko ini one time, nga takaypuhan mo pa man Kristo magpapako sa cross. Why do you have to undergo such suffering? Nga takaypuhan mo pa maging tao. Why do we have to do this drama? Why do we have to undergo this kind of story? Nga tataparog-arog ka pa mang kaiyan. Diyos mio man. Joke lang po. Sorry po, Jesus. Sorry po. Ang answer, of course, for God so loved the world, He gave us His only Son. The whole life story of Jesus, from birth, from His teaching, from completing the 12 apostles, until His suffering and His death and resurrection, the whole life is the salvation. The whole life is the good news. We need to hear and understand lessons in life. Kay puhantang makasabot sa buhay ta. Kay puhantang maliwanagan ang satuyang pagkabuhay. And ang buhay ni Jesus, pahiling sa to, tanganing masabutan ta ang buhay ta. Tanganing maging clear ang kabos. Because Jesus did not just enjoy the joys of life. He even went through the suffering, the pain, the difficulty. Bako sa nagayod iyan, the pagbetray, naging maugmamagayod si Jesus, kaibahan si Mary Magdalene, so sa iya mga kaibahan duman, kaibahan sa iya mga disipulos. Pero don't take me wrong, di manggayod ki relasyon si Jesus buda si Mary Magdalene, di ka mukhang magparaisip. They were good friends. Pero sa iling kung nag-ugmaman si Jesus with this group, pero siring man sa to, nagsakit, nagadan, pero ang pinaka-espesyal na buhay liwat. So, who can repay our death na ginibo niya to sa Diyos? Sisay makakabayad kan kasalanta sa kagurangnan. Ang makakabayad sa nakan kasalanta sa Diyos, dahil iba kundi sumay pangbayad na pwedeng akuon kan Diyos. Someone who is God like Him. That's why God has to be like us men, ang Diyos na nitawo, alagat mantiner sa pagiging Diyos, tanganing siya ang magbayad kan sa tuyang kasalan sa Diyos. Ini, ang analogy ko kay ini, so aki, nagpaparatumang sa ina, nagpaparasimbag sa gurang, nagkikiiwal na sa gurang. Pagkatapos, narealisar niya, sala siya. Masori siya sa gurang niya. Pero, dipisil. Grabe ang ginibo mo sa gurang mo, sinudya mo sa gurang mo, minuda mo sa gurang mo, sailing mo bilang aki. Pero dipisil na mabayadan mo so pagmuda mo sa imong gurang. Time will come, so aki, nagi naman na magurang. Nagkaigwa naman siyang mga aki, taga-Buonot, pwede man yung taga-Buonot, or pwede man yung taga-San Roque. Taga-San Roque na lang ini. So aki, nagi naman siyang gurang. Sa paggurang naman siya, narealisar niya, so ginibo ko sa gurang ko, ngunya namati ko na. And now is the time na I will really be sorry or grabe yan sa kuyang remorse na kanaki pa ako, nagtutumang ako sa gurang ko. Kasi ngunya na magurang naman ako, namatian ko kung paano man magtumang ang aki ko sa kuya. So, at this point, parehas na si Sinda magurang and he can realize how gurano ka rarom ang sa iyang pagkakasala sa sayang magurang. So, it is only the Son of God, ang Diyos na nanitawo, iyo ang makakabayad kan sa tuyang utang sa Diyos, kan sa tuyang kasalan sa Diyos. Ako di ako makakabayad kan utang ko sa Diyos. Ano man ikatao ko sa kagurangnan, masingani talent, kulang man ako sa talent,
Kasi bago nagkanta sa duwang seminarista, sabi sa kuya duman, magkanta man daw ako. Mas nga ni talent, day ako, ano yung babayad ko kagurangnan sa imo? I cannot repay you. But it's only the Son of God. Salamat kay Kristo, an aki kan Diyos. Siya ang makakabayad kan utang ko sa Ama. It is finished. Siya ang nagbayad kan utang ko. That's the first. Second, Jesus is the fulfillment of the promises of the prophets from the Old Testament. Nagpromesa na magkakaigwanin tagapagligtas, magkakaigwanin sinugo tanganing maging salbasyon kan kinaban. He is the promise. Pero actually, not just the prophets. Ang pinakagusto ko from the very beginning, from the Genesis story, the proto-evangelium, na igwanin bitis na marunot kan payukan alas. So, si Kristo, ang panuga kan kaitupa, as in digdi sa krus na ini, tinapos niya, fulfilled, ginibo niya kung ano ang hinahalat kan kadakon na yaon duman sa Old Testament. Siya ang nagtaon nin kapanoan sa haloy ng hinahalat na tigpromesa sa inda duman sa Israel. So, iyo iyan, the proto-evangelium from the very start, magkakaigwanin kapanoan para sa mga sa kapanoan kan mga promesa kan mga propeta. As in promesa na dadaugon an karatan. So that's the second. The promises from the Old Testament, natapos na. Si Jesus, si Jesus, ang nagtapos as in nagsimbag kaining promesa. Another one about this is, sabi man ni Jesus, I have come not to abolish the law, but to fulfill the law. Jesus is the fulfillment of the law. Ano man ang hagadon kan batas, ano man ang pangapudan kan batas, dahil iba kundi magsirbi, mamuot, magtabang sa kapwa, sa ikakarahay kan gabos. Ang batas, lugod siring kaiyan, for the common good. Jesus completes what is the purpose of the law. Tinapos niya, siya ang kabilogan kan gustong ipaabot sa to kan batas. Promesa kan batas. Promesa kan kaitong panahon. So that's the second. Number 3, Jesus conquered death. Jesus conquered Satan. Jesus conquered the evil. Natapos na. Digdi pa sana sa pagkagadan ni Kristo sa krus. Dinaog niya ang kasalan, dinaog niya ang kagadanan, dinaog niya ang demonyo. Dakulaon na pagbabago. Sana if you come to the church and become follower of Jesus, mababagoan sa imong paghiling sa kagadanan. Bako na maging excited kang magadan. Bako manggayod. So, si Sendong excited magadan. Dahil po magtaas ning kamo. Tibad mahiling kamo ni Jesus. Mahiling ka, marumduman kamo. Bako man na excited kita magadan. Pero Jesus conquered death because death is not something to be so much fearful. Bako kakatakutan na sobra. But death is something hopeful. Ay bako magay. That is giving us the promise of eternal life. Bako man sa maghiridali kita na mamuyang magadan, pero ninhulita si Kristo, dinaog ang kagadanan, dinaog ang kasalan, dinaog ang demonyo. Ang kagadanan, makamundo, dipisil, magabat, alagad igwa siya nin promesa, nin buhay na daing kasagkoran, pagkatapos kining kagadanan. Sa krus na iyan, natapos ang kasalan. Sa krus na iyan, dinaog ni Kristo ang maraot. Kaya, on our part, dinaog na ni Kristo ang maraot, kita man sa nakuminsan, ang nadadaog kan maraot. If we seek Jesus, if we ask for Jesus' help, siya ang makakadaog kan maraot. Siya ang makakadaog kan pagkatakot.
Siya ang makakahali kan kahaditan asin kapurisawan. Kung kita sana, kung dahil si Kristo, pirmi kitang takot, pirmi kitang daog kan kasalan. Masimple man sana example ko, alimbawa ngaya, so Coca-Cola, gustuhon ko mag-inom ki Coca-Cola. Pag nakailing ako ng Coca-Cola, Jesus, dipisilon. Dahil ako makarelate, ako man sana, dipisilon, pero gusto ko mag-inom. Pero kung mangadji ako kay Kristo, kagurangnan, tabangan mo ako, conquer fear, conquer this temptation, conquer death. Tighagad ko na sa tabang niya. Surely, madadaog ko ang kasalan. Surely, makakahali ako sa pagibunin maraw. Bako sana yan. Simple yun, Coca-Cola. Nagduman ka sa harayong lugar. Dakulod ang tentasyon sa imo. O sa mga barkada mo, tigranihan mo, nagchichirismisan ka mo. Nakadaog ka na naman kichismis. Maugma ka na naman kota. Pero you want to conquer sin. So, ask for Jesus' help because He has conquered sin. It is finished. Nadaog na ang maraot. Nadaog na ang kasalan. Kaya lang kita, dahil kita nagrarani sa iya. Because by our own self, dadaogun kita ning kasalan. Pero if Jesus is with us, daog niya ang kasalan, siya ang satuyang armas, kaito pa, dinaog niya ang maraot. So that's the third. And the number 4, when we say it is finished, it is just finishing one chapter, or the 5th, the 6th, the 7th, the 8th chapter. It is finished, but there will still be next. Ang buhay, di man natatapos. Ang buhay, danay. Kung sa pag-eskwela, tapos ka ng grade 12, but it doesn't end there. Sabi nga ni Kasbago, nadangugta, nag-graduate na sa high school, pero ma-college pa. Nakalaog na sa college, pero kaipuhan ko man palan magtrabaho. Kaipuhan ko man palan maghanap buhay. Habang naghanap buhay, nagka-college, makagraduate ka man in college, tapos na, it is finished college, pero ma-board exam pa ako. Mahanap pa ako ng trabaho. Makakuha naman ako ng trabaho. Yes, it is finished. Nakakuha na akong trabaho. Madiskarte na naman ako sa buhay. Maagom ako o day ako maagom. Single blessedness. Makakuha ako ng agumon. It is finished. Yes, may nakakuha akong agumon. Pero paano ang paghanap minin harong? Paano ang pagbilog miki familia? Nagkaigwa kami nin aki. Yes, it is finished. May aki na kami. Pero it doesn't end there. How will I take care of my child? How will I nurture my child? How will I make my child understand the reality of life? O nagtapos na so aki. So unending. When we say it is finished, only the old covenant has ended. But the new covenant begins. Panibago ang maabot, panibago ang imbitasyon sa to. Mga tugang, 4 points. First, binayada na ni Kristo ang satong kasalan. Natapos na. Salamat Kristo for paying my debt. Salamat Kristo sa pagbayad sa Diyos Ama kan sa kuyang mga kasalan. Second, you are the fulfillment of the promise from the Old Testament. Salamat, it is finished. You have answered the prophecies of the prophets. And then third, salamat, you have conquered death. You have conquered sin. You have conquered fear. Salamat, Kristo. Dinaog mo ang kagadanan. And it is finished. Kung marani kami sa imo, tapos na ang pakilaban sa maraot, ginana mo na ini. Kaya lang kami man sana, nakalingaw magrani sa imo, nadadaog kami kan maraot. Pero you have finished it. Dinaog mo ang kasalan. Dinaog mo ang maraot. Dinaog mo ang kagadanan. And then lastly, when we say finish, there will be the next chapter. There will be the next part of our life. And continue manggiraray, patuloy manggiraray sa pagsunod, asin pagmidbid,
na siya ang satong kaipuhan. And lastly, when do we say, kano aring kita mataram na it is finished? Sa iling ko, panagtaram kitang it is finished, it is not because we are hopeless. Tapos na ngaya, day na ngaya. It's not because wara na ning paglaom. Nagtaram kitang it is finished because nakumpleto ta, na-accomplish ta, nasimbagan ta, asin nahiling ta na marahay, asin may masunod pa, na kay puhon tapuson, asin magdadanay kita, sagkod na kayahon ta, and there will be more, it is finished, na agihan kita sa satuyang buhay. Maluod po kita. Kagurangnan, salamat kan pagpadara mo, kan sa imong bugtong na aki, sa mo, digdi, sa pagdusay kan sa iyang buhay, duman sa krus, tunay na tinapos ang samuyang mga kadipisilan, kagabatan, kamunduan. Salamat ninhulita, siya ang ipuhan, nangungurog, na magbayad kan sa muyang utang. Salamat din hulita, siya ang kasimbagan sa haloy minantigahalat na kaligtasan. Salamat din hulita, natatakot kami sa kagadanan, natatakot kami sa kasalan, alagad dinaog niya ang kagadanan, asinan kasalan. Salamat din hulita, natapos na, pero dahil kami nawaaranin paglaom, dahil kami nawaaranin kusog, dahil kami nawaaranin tiwala. Igwapang maabot na kaipuhan pang tapuson, kaipuhan pang ikumpleto, kaipuhan pa kaming magdanay. Pag-umaw na nama, ang aki, pati ni Espiritu Santo, Kinunod panglaing daw sa pa naman niya magkagurang mga sa ngaran ka nama, kanak Espiritu Santo. Amen.
Ang ikapitong tataramon ni Jesus sa krus. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Yun is ultimong tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Na kung saan tapos na sa iyang paghagad nin tawad para sa kasalan kan katawuhan. Tapos na sa iyang mga pag-agrangay. Tapos na sakit niya. Natapos na sa iyang misyon. Asin ang kasugpon ka ito. Iyon na itiwala niya sa Ama ang gabos. Kaya, sugibo natapos. Alagad su spirito, su relasyon niya sa Diyos, yaon man giraray sa katapusan. Inapod niya ang sa iyang Ama. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong spirito. Kita mga tugang igo kitang kanya-kanyang kamugtakan sa buhay. Iba-iba ang sitwasyon. Alagad ang gabos na pagbaklay tadigdi sa daga. Pasiring iyan sa pagbabago. Hali sa kagadanan, kung pupunan ta sa kasalan, dahil ang tao nahulog sa kasalan, kaya iyaon kita sa kagadanan. Alagad, binalukat kita duman kan Diyos, tinauwang kita nin buhay. Nagpuna yan kan kita binunyagan, asin naglalakaw kita, luway-luway, padagos na nagbabago. Igwa kitang mga lakdang o lakad na kung saan kaipuhan na magadan kita sa mansaradit-sadit na bagay, magadan kita sa sadiri, tanganing igwag kitang pagkabuhay liwat. Kaya iyan na transformasyon na iyan, pasiring iyan sa pagkabuhay liwat. Nagadan si Kristo ngunyan. Alagad pakalis nin tulong aldaw na buhay liwat. Ano ngunyan ang dapatang isurrender sa mahal na Diyos? Ining pagdulot kan sa iyang spirito, gusto sabihin, it is an act of trust and surrender. Garo man sana sinasabi niya sa Ama, Ama, ginibo ko na sa kagustuhan mo. An kasugpon kan sa imo na. An grasya na itatao mo sa imong mga aki. Na nagkinabang kan sa kuyang pasyon, kan sa kuyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay luwat, ikana an mahiro dyan. Kaya, babalikan taan sa tuyang experience, an sa tuyang buhay, ano ang kaipuhan na isurrender mo sa Ama? Ano ang dapat mong tapuson? O ano ang katapusan, tanganing idusay mo sa kagurangnan ang kasugpon kaiyan? Ano iyan na mga bagay na yan? Baka kaipuhan mahiling ta na ang pag-surrender bakung kaluyahan, kundi tanda nin pagtiwala sa Diyos, tanda nin kusog. Naigwa ka nin kusog na buot, nakagurangnan, ginibo ko na, asin ginibo ko ang sa imong mga kabutan. Alagad, ipipaubaya ko sa imo, ang katapusan kaini. Kumbaga, tauan ta nin lugar sa Diyos. Tanganing ang mga ginigibuta, siya ang magtapos kayan. Ang tao, padagos o naghihinguwa. Alagad ang surrender, ang pagpaubaya ka ni sa Diyos, kung saan sulugar kan Diyos, sugrasya kan Diyos, minasabatan mo da, sukakayahan kan tao. May mga sabi ko kasubago may kanya-kanya kitang kamugtakan.
ang mga kahulugan kaining pitong ultimong tataramon depende sa imong sitwasyon. Arin duman sa pitong tataramon, an may kahulugan sa imo, an may pangapudan sa imo. Digdi sa ultimong tataramon sinasabihan kita, ano ang dapat mong karubaga isurrender na sa kagurangnan? Ano ang dapat mong, what do you call this, to die to anything or to yourself? Ano yan? Halimbawa, baga, may aki ka na dipisilon, what do you call this? Dipisilon na igiya. Nagabos na ginigibo mo, ipinapangadji mo, tinutukduan mo, tinataon mo kimaray na halimbawa, ginigibo mo na sugabos na nganing mariporma siya, maging maray siya. Pero, despite of all your efforts, garo daing nangyayari. Sa siring na sitwasyon, halimbawa sa siring na sitwasyon, itao mo yan sa Diyos, isurrender mo. Dahil sinasabi na, bako sa kakayahan mo, ang pagbabago kan sa imong aki. Bidbidin mo suparte kan Diyos. Dati ba, sige sa ng eksperso, daiman ka interest sa Diyos, we go to professional, what do you call this, resorts na naghanap kita, pinadarata sa mga aki, alimbawa sa counseling, professional counseling, gabos ginibota, pero dahil may nangyayari, tatibad, pigpaparahiling ta, sukakayahan ta sana, sukakayahan kang kwarta, na magiginibo mo. Kung minsan nga ni, pigparehabilitate ta, pero yaon mangyari, naglaps suaki, nagrelapse duman sa iyang reforma, na kung sa inihilingon ta, nakaipuhan, su grasya kan Diyos, nakasugpon kay itong mga paghinguwata. Saruyan na halimbawa, o kung ano pang mga sitwasyon sa pamilya. O sa sadiri mo, tibad, halimbawa, pano kanin opinyon. Dakulong kang opinyon. Na sa paghuna mo, dakulong kang aram. Kaya igwa kang tentasyon to win the argument. Igwa kang inclinasyon na i-insistir mo sa sadiri mo, sa sadiri mong kaisipan, sa paghuna mo. If you want to grow, if you want to change, if you want to transform, if you want to learn new things, you have to surrender that attitude. You have to surrender that self. Kung dai ta iyan susurrender, kung dai kita magagadan sa klaseng ugaling iyan, dai kita makakanood. Ano pang mga bagay na yaon sa satuya, ang dapat ang isarig na sa Diyos, itiwala na sa Diyos. Minsan, igwa kita mga bisyo, igwa kita mga maraot na gibo, igwa sigurado, halimbawa, igwang mga relasyon na daig ka nakakaalpas, naara mong sala, gabos mo naman ginigibo, pero daig ka natatalingkas duman, halimbawa, sa mga bawal na relasyon. Kumbaga, yaong ka, nasisilo ka sa manglaylay na sitwasyon, ipamugtakta. Ano yan na pagkasilo mo? Ano yan na pagkahulog mo? Na kung saan gabos mo naman ginigibo, dahil aram mong sala, gusto mong maghawas, pero di kang nagiginibo. Maybe you have to surrender to God. Kagurangnan, uni. Naghihingaw ako na matapos na ining mga raot na gibo, ining bisyo ko, ining gabos na maraot sa buhay ko. Gusto ko na nagling makaalpas, pero di akong nagiginibo. Maybe you have to surrender to God. Sabihin mo sa kagurangnan, unit kagurangnan. Ginibo ko na sugyubos kong magiginibo. Sugpunan mo na ini. O kaya, posible na igwang sitwasyon kung saan, so karir mo, kaipuhan ng matapos o matatapos na, o so project mo, o so pangiturugan mo, pwede daw na itao mo na sa mahal na Diyos ang kasugpon kaan, na daig ka matakot kung ano ang masunod. But sabihon, sa buhay ta, igwa kitang dapat na isurrender sa mahal na Diyos. Bako sanaan sa tuyang talag, bako sanaan sa tuyang espiritu, kundi so mga sitwasyon ta sa buhay, manglaylay na sitwasyon sa buhay, kung saan aram ta,
na ang kakayahan kan tao, kulang na kulang iyan. Ang expertise kan tao, ano man na expertise, ano man na tibay kan tao, ano man na kakayahan, kulang na kulang iyan. Kaya kaipuhan ta ang pag-surrender sa man ng Diyos, inisanaan kaya mi bilang tao, inisanaan kaya ko. Kaya lumaog ka kagurangnan, ikaan magtapos ka ini. Giyahan mo ang katapusan ka ini. Ang resulta ka ini, bendisyonan mo kagurangnan. Bako susamuyang merito, bako susamuyang kakayahan. Kundi anong gusto mo maging resulta. Kaya hilingon ta sa tuyang mga struggles. May mga sincere kitang mga struggles. We're trying to persevere in these difficulties. So ibayaon sa kasakitan. Manglaylayan nga ni sabi ko, iba-ibang sitwasyon. So iba-tibaad yaon sa kamugtakan ng kahilangan. Nasabihan na siya na it's terminal. You have only a year or you have only months to live. Can we surrender our life to God? Ano man iyan, ano man nakamugtakan, can we surrender it to God? Pwede tang sabihin, kagurangnan, bahala ka na. Bako natakot ako, bako na madulag ako sa imo, bako na matalikod ako, bako na mauuyam ako sa imo, bako na madadagit ako sa imo. Kundi kagurangnan, inisanaan kakayahang ko bilang tao. Lumaog ka. Iyon ang hagadon ta na makanon kita magpakumbaba, na magadan kita duman sa lumang sadiri, sa lumang buhay, sa lumang persona, magadan kita duman. Kay ribang ngunyan, magadan kita. Kay riba dyan sa kagadanan ng Jesucristo. Tanganing sa pagkabuhay liwat sa kapakumbabaan, kay riba kita sa pagkabuhay niya. Na sa grasya, sa merito, kansayang mga sakripisyo, kansayang pagtiyos, pagkagadanan, sin pagkabuhay liwat, itong grasyang ito ang mabago sa tuya, ito ang mataw sa tuya, nin bagong buhay, nin bagong paglaom. Kaya di kita madisganar sa buhay, di kita madisganar kan kaluyahan ta, kan kalayuyahan kan tawo, kan kasalan kan tawo, kan limitasyon kan tawo. Di kita magluya sa buot. Di kita madagit duman sa mga taong nagkasala sa satuya. Isurrender taman itong mga tao na dipisilon pakibahan. Na dahita pagpatulan, na masurog kitang nagkakasala. Kung igwa dyan sa imong mauri, kung igwa dyan sa imong nagchichismis, kung igwa dyan sa imong nagpapakaraot, dahil mo pagpatulan, dahil ka dyan makiiwal, isurrender mo yan ng mga tao yan sa mahal ng Diyos. Bako na kundinaron mo, bako na imaldisyon mo, but surrender those people whom you cannot control. Because in the first place, we cannot control them. We have no total influence on them. Maray pang isarig mo na sanayan sa mahal ng Diyos. Iyan ang mga tao ngayon, mga persona sa buhay mo, na padagos na nagdadaranin kadipisilan. Dito yan kaya. Itaw sa mahal na Diyos ang mga tawong siring, ang mga sitwasyon na dipisilon baguhon. Kaya, pirming dapat mahiling ta sulugar kan Diyos sa mga bagay na daita kaya. Iyo yan ang daita paglingawan. Iyan na parte kan Diyos. Tanganing mabago iyan na sitwasyon. Mabago kita, mabago sa iba. Dai madisganar. Kundi ang pigtataw ka ining birnes na ini paglaom. Dahil ngunya nagpatawad sa Diyos. Naglalaom kita na kita mababago. Naglalaom kita na dai matapos sa kadaihan o sa kagadanan. Dai matapos sa kagadanan. Dai matapos sa daing kahulugan ang buhay kan tao. Kundi naglalaom kita sa dakulang grasya kan pagkabuhay liwat. Na kita mababago. Bilang individual, bilang pamilya, bilang banwanin Diyos, bilang nasyon, mababago kita. Kung kita magsarig sana sa mahal na Diyos, kung isarig tan gabos, kung itiwala tan gabos sa mahal na Diyos, nabako sa kakayan kan tao, kundi sa iyang pagkahera, sa iyang pagkamuot,
Sa iyang kusog, kita igwanin kusog. Kaya siring Yesu Kristo, pagkatapos na hinimo niya so kagadan kan sa iyang ama, pagkatapos na hinimo niya so dapat yung mga gibuhon, nagsabi siya, Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong spirito. Itaota ang sa tuyang buhay sa mahal na Diyos, ang sa tuyang spirito. Bako nayaong kita sa kagadanan, kundi ang gabos na parte kan buhay ta, itinataw ta sa Diyos. Isinusurrender ta. Iyo yan ang laog kan tataramon kan kagurangnan. Kaya ngunyan sa kapakumbabaan, ako unta ang limitasyon tabilang tao. Ako unta ang katotohan. Tayo yan dyan kita mapon na mabuhay kita, magkaigwanin pagbabago sa pag-ako kan realidad as it is. Kung ano yan na realidad na yan, daay ka magdulag sa sadiri mo, daay ka magtalikod sa sadiri mo, daay mo pagpirit ang bakukman na kaya mo, kundi ang gabos yaon sa influensya kan mahal na Diyos, kaya angay sana na itaot ta sa kamot kan Diyos, ang gabos na parte kan buhay ta. Taon man lugod kita, nin mahal na Diyos, nin kusog, sa pagsarig sa iya, na ang gabos, higwan nin buhay, na ang gabos, higwan nin halaga, na ang gabos, higwan nin kahulugan. Maluhod po kita sa pagpamibi. Diyos Ama sa langit, salamat kan biyaya nin pagligtas na hinimo kan sa imong aki para sa samo. Kay raki kami, patawadaan sa muyang mga kasalan. Bendisyonan mo ang samuyang mga gibo. Imperfecto man, may kakulangan man ang sumuyang mga ekspersos. Naglalaom kami na ika ang mapano kan gabos ming ginigibo. Na ang sa imong grasya, iyo ang matao, nin karahayan, nin bunga sa samuyang mga gibo. Tabangan mo kaming magpakumbaba na mamidbidan mi ang samuyang mga kaluyahan, ang samuyang pagkakasala. Tanganing makanod kami na itiwala asin isarig sa imo ang gabos. Bendisyonan mo ang yaon sa mga kadipisilan. Ang mga tao na nag-agi nin sakit, ang mga tao na nag-agi nin pagkatakot, ang mga tao na nagmamati nin daing kasiguruhan, ipamati mo sa inda ang sa imong pagkamot. Liwanagan mo ang sa indang isip asin puso. Bulungon mo sinda asin baguhon, asin lugod sa panahon na itinalaan mo. Kami gabos na nagtutubod at asin nagsasarig sa imo. Magkamit kan panuga nin buhay na daing kasagkoran. Inigabos, inahagad mi uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
mi Padre, mi amor. Ay, triste de mí. Ay, mi corazón, rómpete de compasión. Jesús murió por ti. Ay de mí, ay de mí. Ay de mí, ay de mí. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, mi corazón. Rómpete de compasión. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, mi corazón. Rómpete de compasión. Ya murió mi Redentor, ya murió mi dueño amado, ya murió en la cruz clavado, mi Dios, mi Padre, mi amor. Ay, triste de mí. Ay, mi corazón, rómpete de
Matindugtabi ang gapos. Mamibi kita. Kagurangnan, girumduma an sa imong mga pagkaherak. Asin pakabanala an sa imong mga nasasangkuban sa imong danay na pagbantay na para sa inda tinugdas ni Kristo sa imong aki an misteryo Pascual. Ulikan pagpabulos niya nin dugo. Siya na kay bamong nabubuhay asin naghahade. Sa kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, dapit sa paglakaw sa kamurawayang kansurgoon nin Diyos na mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaa siya sa taho ninda, tanganing ang gabos, matawaning kapatawaran, asin kaligtasan sa buhay. Hinanyugo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya, mauswag ang sakong surgoon. Iitaas, itutuon, asin malangkaw na marhay. Siring na nangirhat sa panhinayang sa iya ang dakol. Tanaraot ang sa iyang itsura. Bako na sa tawo. Asin ang sa iyang anyo, bako na sa aki ni Adan. Siring man, matutulala sa iya ang dakol na nasyon. Unong sa iya, titikumon kan mga hade an sa indang mga nguso. Taan dai isinaysay sa inda, mahihiling ninda. Asin anda ininda nadangog, masasabutan. Si Isay ang nagtubod sa samong nadangog. Ang takyag kan kagurangnan, ki Isay nahayag. Ta nagtalubo siya siring sa supang sa atubang niya. Asin siring sa gamot sa alang na daga. Mayo siya nin kagayonan, asin mayo siya nin kamahalan. Tanganing hilingon ta siya. Mayo nin itsura. Tanganing mauton ta siya. Hinamak asin pinabayaan nin mga tao. Lalaki nin pagsakit. Tuod sa pagtios. Asin siring sa saro, nasa atubang tinatahuban ang lalawgon. Hinamak asin daita lamang sinalinguyan. Ngunyan, an sa tong mga kahelangan, an pinapasan niya. Asin an sa tong mga kakulugan, an tinitios. Kita sa paghuna ta. Siya pinasakitan. Hinampak ang Diyos, asin pinakumbaba. Alagad siya, linugad, hulikan sa tong kasumbikalan. Rinunot, unong kan sa tong mga sala. Anhulit kan sa tong katuninungan yaon sa iya. Asin sa iyang lugad, na umayan kita. Gabus kita siring sa karnero. Nagkaharalagalag. Ang lambang saro, naglawigaw sa sadiring dalan. Asin sa iya, ipinagbagsakan kagurangnan, ang sala niya to gabos. Dinaguso, siya nagpakumbaba. Dai niya binukaan sa iyang mga nguso. Siring sa kordero na dinadara sa bunuan. Asin siring sa karnero, nasa atubang kan paragunting, daing girong. Dai siya buminukakan nguso. Henurasa asin hinukuman, siya kinua. Sa iyang mga panahon, si Isay ang nakilabot. Tatinara siya sa daga nin mga may buhay. Unong kan pagsumbikal kan sa kung banwaan, hinampak siya sa kod na magadan.
Tinaawan siya ninulubngan, kaiba kan mga tampalasan. Asin kan pansyon, kaiba kan mayaman. Minsan na ngani, mayo siyang ginibong kadahasan. Asin mayo nindaya sa iyang nguso. Alagad ang kagurangnan, namuyang runuton siya sa kaluyahan. Kung isakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahihili niya ang kapag-arakian. Papahalawigon ang panahon, asin ang buot kan kagurangnan, mauswag sa iyang kamot. Sa pagpagal kan sa iyang kalag, mahihili niya ang liwanag. Mababasog siya sa iyang kaaraman. Susurugon kan suripot kung surugoon ang dakol, asin an sa indang mga sala, siya ang mapaasan. Kaya hihirisan ko siya, nindakol, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihira sa mga sinamsam. Huli ta ipinabaya niya sa kagadanan an sa iyang kalag. Asin sa kaibahan kan mga masumbikal, siya ibinilang. Huli ta siya nagpapaasan kan kasalan kan dakol, asin nagpapamibi para sa mga masumbikal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imong kagurangnan ako nagpapaili, daya ko mapasupog no arin man. Huli kan sa imong kasuripotan, ligtasan ako. Sa imong kagurangnan ako nagpapaili, daya ko mapasupog no arin man. Huli kan sa imong kusuripotan, ligtasan ako. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sa kong espiritu. Tinubos mo ako kagurangnan, Diyos nin katotoohan. Sa imong kamot, idinudulot ang sa kong espiritu. Sa gabos na nagohorasa sako, nagya kong tuya-tuyaon, sa katarait ko urog na. Asin bagay na ikinakatakid, kan mga kamidbid. An mga nakakahiling sako sa luwas, naglulupad harayo sako. Nalingawan na ko kan puso, siring sa mga gadan, siring na ko nasa pasang gamit. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Alagad ako nagtiwala sa imo,
kagurangnan. Nagsabi ako, Diyos ko ika, nasa kamot mo ang sa kong mga panahon. Agawa ko sa kamot, kan sa kong mga kaiwal, asin kan mga naglalamag sako. Paliwanagan sa imong lalawgon, sa imong surugoon, ligtasan ako, pulikan sa imong karahayan. Magkusog ka mo, mag-isugan sa indong puso, kamo gabos na naghahalat sa kagurangnan. Ama, sa imong kamon, idinodulot ko ang sa kong espiritu. Sa ikaduhang babasahon, pinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alagad, ninhulit na siya mapakumbabang kuminuyog sa kabutan ni Diyos. Inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan, asin kapanoan nin buhay. Huli ka ini, si Kristo, iyo ang satuyang halangkaw na padi, na tagapagultanan niya to sa satong Ama sa langit. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kita nin halangkaw na padi, si Jesus na aki ni Diyos na nakalaog sa kalangitan. Ini ang pagtubod na satuyang ipahayag. Ang satong padi, bakong siring sa dai nakakamati kan satuyang mga kaluyahan. At ngani, siya nag-agi sa gabos na kasakitan, siring sa tuya. Minsan ngani, mayo siya ning kasalan. Kaya pano nin pagsarig, dumulo kita sa trono nin grasya, nanganing makamtanta ang pagkaherak, asin makuata ang grasya, sa panahon na kita nagkakaipon nin tabang. Kan panahon na siya uya padigdi sa daga, nagdulot siya ni mga pamibi asin pakimaherak. Nagdulot sa may kapangyarihan na maligtas sa iya sa kagadanan. An sa iyang pamibi dinangog, hulikan sa iyang magabat na kapakumbabaan. Minsan nga ni siya aki, alagad hulikan sa iyang mga tinios, nakanood siyang magsunod. Asin huli tamarahayon ang sa iyang ginibo. Siya naging burabod ning kaligtasan na daing katapusan para sa gabos na nagsusunod sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog tabi ang gabos. Ino
Pasyon ni Hesu Kristo na sa tuong kagurangnan, susog ki San Juan. Pakasabi ka ini, si Jesus nagluwas, kaibaan sa iyang mga disipulos, sa ibong kanwadi Kidron, kung sain igwang tatamnan. Duman luminaog siya, asin ang sa iyang mga disipulos. Ang lugar, araman ni Judas na pasaluib sa iya, hulita dayaday na pinadagos duman si Jesus. Kaiba kan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon, asin mga tawohan kan mga puon na padi, saka mga fariseyo, nagduman, may mga karaba, mga lampara, asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos na mangyayari sa iya, luminuwas, asin ang sabi sa inda, Si Isay ang hinahanap nindo. sinimbag siya, Si Jesus na Nazareno. ang sabi sa inda, Ako, nakatindog si Judas na pasaluib sa iya, kaiba ninda. Kan magsabi siya sa inda, ako, nagsibog sinda sa hudyan, asin naglukmo sa daga. Giraray, naghapot sa inda, si Isay ang hinahanap nindo. simbag ninda. Si Jesus Nazareno. Nagsimbag si Jesus, Sinabi ko sa indo na ako. Kung ako ang hinahanap nindo, pabayai ining magharali. tanganing mautob ang tataramon na sinabi niya kaidto, ang mga tinaomos ako, de iko winara, ni saro sa inda. Si Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini, asin tinaga ang surugoon kan poon na padi, pinalong ang sa iyang toong talinga, ang ngaran kan surugoon, Malko. Nagsabi si Jesus kay Pedro, Sarungan ang minasbad. Ang kalis na itinos ako, kanama, day ko iinumon. dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna, asin kan mga tawohan, kan mga Hudiyo. Ginapos, asin dinarango na kianas, taini panugangan ni Caiphas, poon na padi kan taon na ito. Si Caiphas, iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. Sayod pa naan saro kataw magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asin nin saruman na disipulo. Ang disipulong ito, midbid kan poon na padi, asin suminabay kay Jesus, paglaog sa looban kan poon na padi. Alagad si Pedro, nagpawalat sa tungod kan pintuan sa luwas. Kaya, nagluwas itong saruman na disipulo, na midbid kan poon na padi. Kinaolay ang portera, asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi kay Pedro kan uripon na portera. Bakong ika saruman sa mga disipulos kan tawong iyan? Ang sabi niya, Bako ako. huli ta malipot, ang mga surugoon asin mga bantay, nagpalaad ning kalayo, tanganing makapaimbong sinda. Si Pedro, yaon man duman nakatindog, asin nagpaimbong kaibahan ninda. Ituon ang mga surugoon, asin mga tawohan sa may inamak nindang bagang uring, huli ta malipoton, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda, asin nagpaimbong man. An poon na padi, huminapot kay Jesus, dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukduan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinaban. Danay akong nagtukdo sa sinagoga asin sa templo.
na tinitipunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom mayo akong tinaram na anuman. Ano ta ako ang hinahapot mo? Haputa ang mga nakadangog kung ano ang itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano ang mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini, saro sa tawohan na yaon duman, sinampaling si Jesus na ansabi. Siring ka nagsisimbag sa puo na padi? Sinimbag siya ni Jesus. Kung salaan sa kong pagkataram, pahilingan ang sala. Alagad kung tama, takno ta, kinukulgad mo ako. Nagagapo siyang ipinadara ni Anas kay Caifas, ang puon na padi. Ituon si Simon Pedro, nakatindog, asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. Bakong ikasaro man kan sa iyang mga disipulos? Nagnigar siya asin nagsabi. Bako ako. Ang sabi kan saro sa mga surugoon kan puon na padi, na pinsan kan pinalongan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling taka sa tatamnan ka iba niya? Giraray, nagnigar si Pedro, asintulos may manok na tuminaraok. Dinara ni si Jesus sa pretoryo, hali kay Caifas. Amay pangmaray. Da isingdal luminaog sa pretoryo, tanganing da imadigdaan, kundi makakakan kan Pasko. Kaya luminawas si Pilato, duminulok sa inda asin suminabi. Anong sumbong ang dara nindo laban sa taong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako yan para gibo ni Maraot, kay mi kuta siya sa imo ipinaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato. Bahala ka mo sa iya. Susog sa indong lay, hukuman nindo siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo, Bawal sa mo ang pagbagadan kaysa isman. tanganing mautob ang tataramo ni Jesus. Itong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadanan siya magagadan. Luminaog giraray sa pretoryo si Pilato. Inapod si Jesus asin sinabihan. Ika ang hadi kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinataram iyan, o sinabihan ka ni iba dapit sa ko? Nagsimbag si Pilato. Ako? Hudiyo? Ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon. Asin kan mga puo na padi. Ano ang ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. Ang sa kuyang pagkahade, bakong gikan sa kinakban na ini. Kung gikan sa kinakban na ini, ang sa kuyang pagkahade, ang sa kuyang mga tawuhan, nakikilaban na kuta, tanganing di ako ipaubaya sa mga Hudiyo. Ngunyan, ang pagkahade ko, bakong tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring, hadi ka? Nagsimbag si Jesus. Ika nagtataram, hadi ako. Huli ka ini, ako namundag. Asin huli ka ini, ako napadigdi sa kinakban. Tanganing magsaksi sa katotohan. Ang gabos na makikikatotohan naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato. Ano ang katotoohan? Pakasabi ka ini, giraray, luminuwas pasiring sa mga Hudiyo, asin ang sabi. Ako mayong nakukuha ang kaso laban sa iya. Alagad may kaugalian ka mo na ang saro butasan ko sa indo kun Pasko. Ngunyan, butin do na butasan ko ang hadi kan mga Hudiyo. Ngunyan, nagkurahaw sinda na ang sabi. Bako iyan, kundi si Barabas. Si Barabas tulisan, dangan kinuan ni Pilato si Jesus, asin ipinahampak. Ang mga soldados man, nagsalapid ning koronang tunok, ikinorona inisa sa iyang payo, asin sinulutan siya ning gubing na purpura. Nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hade kan mga Hudiyo. asin mga sampaling itinatao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato, asin ang sabi sa inda, Uya, tinadara ko siya sa indo sa luwas. Tanganing maaraman ni do na mayo akong nakuha ang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakokoronahan ning tunok, asin nagugubingan ning purpura, ang sabi sa inda. Uya, ang tawo. Kan mahiling siya kan mga puon na padi, asin kan mga tawuhan, nagkurahaw sinda. Ipako sa krus, ipako sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala ka mo sa iya. Ipako nindo sa krus.
ta ako mayong nakukuha ang dahilan sa iya. Sinimbag kan mga Hudiyo, Kami igwanin lay, at Sinagsusog sa lay, dapat siyang magadan. Hulit ang ginigibon niya sa diri niya na akit kan Diyos. kan madangog ni Pilato ang tataramo na ini, urog siyang natakot. Luminaog giraray sa pritoryo, as sinansabi kay Jesus. Sain ka, hali? Si Jesus, dai sa iya nagtaong simbag, kaya ang sabi sa iya ni Pilato, Day ka sa ko mataram? Day mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo. Asin igwa ang kapangyarihan ang magpapako sa imo sa krus. nagsimbag si Jesus. Mayo kanin anong kapangyarihan laban sa ko. Kundi ang dainang itinao sa imo, hali sa itaas, kaya ang nagpaubaya sa ko sa imo, urog kagabat ang kasalan. Puon kay ito, si Pilato nagparahinguha na mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw na ang sabi, Kung butasan mo yan, bako kakato ni Cesar. Ang gabos na minalibo sa sadiri na hade, minatuman kay Cesar. Nakadangog ka ini mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal, sa lugar na anapod Litostroton, sa Hebreo Gabata. Pag-andam kan Pasko, maudto na. Ang sabi sa mga Hudiyo, Uya, ansa indong hade? kaya nagkurahaw sinda. Hala, ipako siya sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Ansa indong hade ipapako ko sa krus? suminumbag ang mga poon na padi. Mayo kaming pade. Mayo kaming hade, kundi si Cesar. Kaya ipinaubaya na lugod siya sinda sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuan ninda si Jesus, pinapaasa na ang sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgota. Duman, ipinako siya sa krus. Asin kaiba niya, duwa pa katawo, tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw. Nagsurat man nin letrero si Pilato, asin ibinugtak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus na Nazoreo, anhade kan mga Hudiyo. Ining letrero, nabasa nin dakul na Hudiyo, huli taharani ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus, asin nasusurat sa Hebreo, Latin sa Griego. Kaya nagparasabi kay Pilato ang mga puon na padi kan mga Hudiyo. Bakong ang hade kan mga Hudiyo ang isurat mo, kundi siya nagsabi, hade ako kan mga Hudiyo. Sinimbag ni Pilato. An isinurat ko na. Ang mga soldados, pakapakua si Jesus sa krus, kinua ang mga gubing niya asin inapat na hiras. Ang lambang soldados, may hiras, asin an alikboy. An alikboy, mayo aning tinahian, kundi puon sa itaas, sarong bilog na hinabol. Kaya, nagpasinabi-sabihan sinda, Daita gisiyon kundi ripahon, tanganing mahiling kong mapakiisay. tanganing mautob ang kasuratan, pinagbaranga ninda ang mga gubing ko sa saindaman sana, asin ang bado ko rinipahan. Ang mga soldados ang guminibo kaini. Nakatindog sa may krus si Jesus, ang sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na Cleofa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pagkahiling sa ina, asin sa disipulo na kataid, itong namumutan niya, ang sabi sa ina. Babae, uyaan sa imong aki. Tapos, ang sabi sa disipulo, Uyaan sa imong ina. puon kan oras na ito, inako siya kang disipulo nin udok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na. Tanganing mautob ang kasuratan, ang sabi. Napapaha ako. May daod na nakalaag duman, pano nin suka, ipinurupot ang sarong isponghang huom sa suka, sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi. Tapos na. Maluhod po ang gabos.
Matindog po. Asin ihinutad ang payo. Ipinaubaya niya ang espiritu. Ang mga Hudiyo, palibhasa aldaw nin pag-andam, tanganing da imawalat sa krus ang mga hawak sa sabat, tadakula an aldaw kan sabat na ito. Hinagad ki Pilato na bararion ang mga tulang asin haleon. Kaya nag-abot ang mga soldados, asin binari ang mga tulang kan enot kan saruman na isinabay sa iya pakapakoa sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadana, da ininda siya binarian nin tulang. Kundi, ginarod ang sa iyang hirog kan saro sa mga soldados. Asin tulos, luminuwas, dugo, asin tubig. Ang nakahiling, nagsasaksing totoo ang sa iyang pagsaksi. Asin aram niya na totoo ang sa iyang sinabi. Tanganing kamuman magtubod. Kanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan. Dai siya babarian ninto lang. Asin ang sarupang kasuratan. Mahihiling sinda sa tinusok ninda. Pakatapos kaini, naghagad din pagtugot kay Pilato si Jose na taga Arimatea, na saruman nga ning disipulo ni Jesus. Alagad hilom, huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahali niya ang hawak ni Jesus. Asin nagtugot si Pilato, kaya nagduman, asin hinali ang hawak. Nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw kay Jesus kan enot, dara sarong halong mira, asin olyo, mga sanggatos na libra. Kinuaninda ang hawak ni Jesus, asin pinatos nin lino na may mga pahamot. Susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam paglubong. Duman sa lugar na pinakuan kay Jesus, igwanin tatamnan. Asin sa tatamnan, igwanin baagong pansyon na daipalinubngan kiisay man. Duman, huli taal daw ito nin pag-andam kan mga Hudiyo, asin huli taharani ang pansyon, ibinugtak si Jesus. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang nadangog taduman sa pasyon, paulit-ulit na sinambit, tanganing mautob ang kasuratan. Buot ipahayag sa tuya, tanganing masabutan ta, na ang gabos na ipinagprofesiya duman sa lumang tipan sa mga sinabi kan propeta, manungod sa Mesiyas, ang kapanuan ka ito, yaon sa persona kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. But sabihon, pinapatutuohan na ini si Kristo ang tunay na Mesiyas. Siya ang aki kan Diyos na pinili. Siya ang ipinadara kan Diyos. Tanganing mautob ang plano nin kaligtasan. Tanganing hakwasong kita duman sa kagadanan na bunga kan kasalan nin tawo. Kaya abot sabihon, bako na napiritan si Jesus, bako na dahil siyang kakayahan, bako na dahil siyang kapangyarihan, kundi ginibon niya ang gabos sa pag-utob kan kabutan kan sa iyang ama. Ginibo ang gabos. Nag-utob, nagsunod, tanganing panuan, ang plano nin mahal na Diyos. Ang pag-utob sa buhay ni Kristo, iyo andalan kan sa tuyan kaligtasan. Kung nata nahimo ang gabos na ini gabos na pinagrurumdum ta, ini gabos na misteryong ini, kung nata narealisar ini, dahil inutob ni Kristo ang kabutan kan sa iyang ama. Sinabi niya diyan sa ibang parte kan Ebanghelyo, na ang sa iyang buhay, iyo ang pag-utob kan kabutan kan sa iyang ama.
considering digdiman an sa tuyang buhay, an pag-utob kan mga tugon nin Diyos. An pag-utob kan tataramo nin Diyos. An pag-utob kang katukduan kan sa tuyang kagurangnan. An pag-utob na iyan, mahihiling sa satuyang gibo or aldaw, sa pagpatutuo or aldaw, minsan sa mga simpleng gibo, sa ordinaryong mga gibo, ipinapahiling ta, pinapatutuohan ta an sa tuyang pagtubod. Pinapatunayan ta ang pakamidbid ta sa Diyos na kita namubuhay susug sa iyang tataramon. Na sa pag-utob na iyan, iyuman iyan ang maging dalan kan sa tuyang kaligtasan. An kasaklan, iyo ang kagadanan. An kasaklan, iyo ang pagsuhay. Iyo ang pagsayuma, iyo ang pagtalikod, iyo ang pagtumang sa Diyos, iyo ang paglingaw kan tugon kan Diyos, iyo ang pagpasipara kan mga tataramon kan Diyos. Kaya paghiling-hilingon taan sa tuyang buhay, tawan tanin eksaminasyon, haputuntaan sa tuyang sadiri. Ano ang ginigibo ko bilang aki nin Diyos? Kasubago, dinangugta so 7 ultimong tataramon kan kagurangnan bago sa nautsan. Hilinguntan kamugtakan ta. Parte daw kita kan pagkapako ni Kristo sa krus. Padagos ta daw na pinapako si Jesus. Padagos ta daw na pinapasakitan siya dahil sa tuyang pagsuhay, dahil sa tuyang pagtumang, dahil sa tuyang pagkakasala. O kita padagos na naguutob. Minsan kita makulgan, minsan sa kadipisilan, minsan sa anong sitwasyon, minautob kita dahil sa pagkamot ta sa saya. Ninhulit na inagad niya ini. Ang kaligtasan ginibo na ng Diyos, igwamang kita kipartisipasyon, nasasabi, ipinadara ang bugtong ng aki para sa tuyang kaligtasan. Ginibo kan Diyos sa pagkamot, tanganing ang gabos na magbidbid sa iya, ang gabos na mag-ako sa iya sa kapahayagan, ang gabos na magtubod, magkaigwa din buhay na daing kasagporan. Ang gabos na magtubod, asin ang gabos na mag-utob, igwanin buhay na daing kasagporan. Iyo yan ang panuga sa tuya nin mahal na Diyos. Kaya giraray makipag-ulian kita sa Diyos, bumalik kita sa Diyos, himuhunta, gibuhunta ang mga kahagadan. Tanganing sa pag-utob, makamtanta ang bunga, kan pasyon, kan pagsakit, kan pagkabuhay liwat ni Kristo, makamtanta ang buhay na daing kasagporan. Matindog po kita. Pamibinin banwaan para sa banal na simbahan. Mamimibi kita, urog na namumutan kong mga tugang. Gabos kita mapamibi kan Credo Apostoliko. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga. Asin Kesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakaman. Hali duman, mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa puro pakinabang nin mga santos,
sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, para sa banal na simbahan, mamibi kita orog sa namumutan kong mga tugang, para sa banal na simbahan kan Diyos, tanganing magkanigong patoninungon kan sa tuyang Diyos asin kagurangnan, pagsararo na sinbantayan sa bilog na kinakban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong, asin tiwasay, na magmraway sa Diyos sa mga makakamhan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamanasindaing kasagkoran, na nagpahayag kay Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayian mga gibo kan sa imong pagkahirak, tanganingan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, magdanay sa masarig na pagtubod sa pagbidbid kan sa imong aran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa Santo Papa, ipamibitang sa tungurog kabanal na Santo Papa si Leo, tanganingan sa tong Diyos sa sinkagurangnan, na nagpili sa iya sa ordening pagkaobispo, bantayan siya ligtas sa sindaing kamatayan, para sa sayang banal na simbahan, sa pagkataman kan banal na banwaan kan Diyos. Maluhod kita. Matindog kita. O Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, na sa imong pagbuot, ang gabos na tugdas, kaugaying hilinga, ang sa mong mga pamibi, asin sa imong karahayan at tamanan, Santo Papa na pinili para sa mo, tanganing sa irarom kainiman sa ng Santo Papa, ika na kagtugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan, na magtalubo sa biyaya hulikan sa indang pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden na sinkasapinin mga paratubod, ipamibita manan sa tong obispo si Joel, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwanin para tubod. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhanasindeng kasagkoran, ang bilog na hawak kan simbahan, pinapabanalasin sinasangkuban kan sa imong spirito, imatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga katekumenado, ipamibita manan sa tong mga katekumenado, nabuksanan sa tong Diyos sa singkagurangnan, antalinga kan sa indang puso asin tatanin pagkaerak kan Diyos,
Tanganing pakako ang kapatawadan sa gabos na kasalan, uli kan tubig ning bagong pagkamundag. Manampungan ninda si Jesu Kristo sa tong kagurangnan. Malud kita. Matindog kita. Diyos na magakamanasindeng kasagkoran, danay mong pinapadakulan sa imong simbahan, hulikan mga bagong kasapi, pataluboa ang pagtubod asin pagkasabot kan mga katikuminado, tanganing namundag liwat sa tubig nin bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa pagkakasararonin mga Kristiyano, ipamibi tamanan gabos niya tong tugang na nagtutubod kay Kristo, tanganing ang satong Diyos sa singkagurangnan, pagkakanigon ng mga nagsasabuhay kang katotoan, na pagsararoon na sinbantayan sa iya, sarong simbahan, malud kita. Magtindog kita. Diyos na magakamanasindeng kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalalagalag asin binabantayan ang mga tinipon, kaugayeng hilinga ang nariponpon kan sa imong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan nin pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan nin pagkamot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga audio, ipamibi tamanan mga audio, na inot na kinaulay kang kagurangnan, sa tuyang Diyos, tanganing warasan niya, sindanan magtalubo, sa pagkamot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbudan sa sayang tipan. Malud kita. Magtindog kita. Diyos na makakamhana sindeng kasagkoran, nanuga ka ki Abraham masin sa sayang kapag-arakian, kay raking himatea ang mga pamibikan sa imong simbahan, tanganingan banuan na enot na sinadiri, magkanigong makaabot sa kapanuan nin pagtubos, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga day nagtutubod kay Kristo, ipamibi tamanan mga day nagtutubod kay Kristo, tanganing naliwanagan ka ni Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalanin kaligtasan. Malud kita. Matindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, itugot mo sa mga day nagtutubod kay Kristo, na naglalakaw sa tubang mo na may marhay na buot,
na makuanindan katotoohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamot, asin naghihinguwa sa orog na pakasabot, kan misteryo ng sa imong buhay, maging urog na maimbod sa mga saksi kan pagkamot mo sa kinaban, huli kay Kristo sa mong kagurang ng Amen. Para sa mga day nagtutubod sa Dios, ipamibig tamanan mga day nagmimidbid sa Dios, tanganing odok na pusong nagsusunod kang tama, magkanigo sindang makabot sa Dios man sana. Malud kita. Magtindog kita. Diyos na makakamana sinding kasagkoran, linalang mo ang gabos na tawo, na danay na magsiyasat sa pagmawot sa imo, asin magpahingalo kan makua ka na. Warasan namimibi kami, na sa tahaw ni nanuman na maraot na kaulangan, ang gabos na nakakamati kan mga tandanin sa imong kabuotan, asin saksinin mga marhay na gibo, kan mga nagtutubod sa imo, magugmang magpahayag din pagtubod sa imo, sarong Diyos na totoo, asin ama kan sa mong lahi, huli ki Kristo sa mong kagurang ng Amen. Sa mga namamalakan banwaan, ipamibig tamanan gabos na namamalakang banwaan, tanganing ang satong Diyos sa singkagurangnan, pasunodonan sa indang isip pasin puso, susog sa sayang kabutan, pasiring sa tunay na katuninungan, asing katalingkasan nin gabos. Malod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasindaing kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso nin tao, asin ang mga kadapatan nin mga banwaan, kaugaying hilinga sinda na namamahala sa mo, na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, ang kauswagan nin katawuhan, ang kapusugan nin katuninongan, asinan katalingkasan nin relihiyon, magdanay hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa mga nasa kaorasan, mamibig kita na mumutan kong mga tugang, sa Diyos sa mang makakamhan, na nalinigan niyang kinaban sa gabos na kaputikan, aleonan kahilangan, ulangonan gutom, buksanan mga kulungan, patudonan mga taningkala, likayan ang katibadan ng mga nasa dalan, pupulion ng mga naglalakbay, tawaning kaumayan ng mga nagilang, asing kaligtasan nin mga nangihingagdan. Malud kita.
Magtindog kita. Diyos na makakamanas daing kasagkoran, ranganin mga nagmumundo, kusog nin mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo ang mga pamibinin, mga nagkukurahaw sa tahaw ni nanuman na kaurasaan. Tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos magugma, sa pagkaherak mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan, isusunod na niya to ang ikadawang parte, ang pagsamba kan banal na krus. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Adya magsaramba kita. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Malood po ang gabos. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban. Magpila na lang po ng duwang linya.
Ang kolekta po para sa Tierra Santa. Anwaan ko, ano ang naginibok ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ako. Pakihuron po, duwasan ng ninya. Imbaga ako. Halos sa Ehipto, sa kaoripnan, dinarata ka sa kaligtasan, alagadan sa imong para tubos, ipinako mo sa krus. Ipinakakan ko duman sa lantat, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Ipinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapdo. Huli sa imo, sa kuyang hinampak, ang mga hade sa Kanaan. Alagadan naghampak, kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Setro na sa hade, sa imo'y tinao, tandanin sa kong pagkamuot. Alakaman sana, nagdaos ako, kan korona nin tunod.
Halet sa Ehipto sa kaoripnan, dinarata ka sa kaligtasan, alagadan sa imo para tubos, ipinako mo sa krus. Ipinakakan ko duman sa lantat, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Ipinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapdo. Huli sa imo sa kuyang hinampak, ang mga hades sa Kanaan. Alagadan naghampak kan sa kong payong, daing iba kundi ikaw. Setro na sa hade, sa imo'y tinao, tandanin sa kong pagkamuo. Ikaman sana nagdaos ako, kan korona nin tunog. Hale sa Ehipto sa kaoripnan, dinarata ka sa kaligtasan,
alagadan sa imo para tubos, ipinako mo sa krus. Ipinakakan ko duman sa lantad, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Ipinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapto. Huli sa imo sa kuyang hinampak, an mga hades sa kanaan. Alagadan naghampak, kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Sa trona sa hade, sa imo'y tinao, tandanin sa kong pagkamuo. Ikaman sana nagtaos ako, kan korona ni tunog.
temporaryo muna po na itutunong ta ang paghadok o pagsamba sa krus. Kasi ipapadagos na po yan pakatapos kan komunyon. So magkakaigwa mo na kitanin komunyon. Dangan sagkod banggi po yan na yaon ang krus tanganing makapadagos kita sa pagsamba. Pasensya na po, mabaralik muna kita sa tukawan tanganing matapos saan selebrasyon. Mabalik na lang po kamo pakatapos kan pagpakomunyon. Salamat po. Matindog tabi ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. At sinare kami pagdarahan sa suon, kundi agawa kami sa araw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamuan katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglam asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Jesu Kristo. Siligman ang kaunawaan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtumod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog,
susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa naghari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamadagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Sa imong
Mamibi kita. O Diyos na makakaman ng sindeng kasagkoran, na nagbago sa mo, hulikan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Papagdanaya sa mo ang gawi kan sa imong pagkaherak. Tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryong ini. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Yan, padagos kita na sa silensyong paagi, magpamibi, asin magsamba sa krus. Duwang linya sa napo, tanganing bako kita masamok, nganing madali, asin matuninong ang sa tuyang pagsamba. Igwa po kamunin halawig na panahon, tanganing magibot ayan, kaya duwang linya sa napo. Ang limos po na itinatao ta para po yan sa Terra Sancta. Para sa pagtabang ta duman sa Holy Land. Kad mga tabang kan sa tuyang Santo Papa, kan sa tuyang simbahan, duman sa Holy Land. Sa
Lord.